era frétta? Niin mä laitan viimamesto. Oli boss näitä menee. Siinä tarppi! Hän sylvästi opposti! Vittu, I am a robot. Áhundreittur, þú ert státtur að vera slátrættur Ostrakill! Nej. Den får soffigt jag behöver något sko. Góðkvöldi, kæru landsmenn, verið velkomin í Little Craft-deildina. Sería kvöldsins prjónaskóli ömmu gegn mýmklúbnum Begla, sem síðasta sería Group Stages. En áðurum fyrir mig hana skulum við byrja að fara yfir helstu sviftingar í Group Stages sem nú að koma að lokum. Snorra dvergarnir höfðu betur gegn mýmklúbnum í þeirra seríu. Tóku seríuna 2-0, enda Group Stage með 3-1 skor eftir að hafa sigrað Batsons, Mýmklúbbinn og prjónaskólan, allt 2-0 og tapað 2-1 fyrir hamstrinum og skeppnunum í fyrstu umferð. Mjög gott rönn hérna hjá Snorra dvergunum. Nú fyrir miðjunarriðlinum þá eru, eins og við sjáum, Batsons, hamstrinum og skeppnunar, prjónaskóla ömmu, öll með 3-2. Fara í upper bracket en það eru bara neðstu liðin þarna sem byrjar í losers. Nú neðst eru, GGFF sem að fóru sigralausir í gegnum grúpstilsið. En spilaði voru síðan tiebreakers fyrir seinasta slot í upper bracket og það var milli TD, SIT, 3XL og seinasta lið var býtum við Leftovers, já. En byrjaði á leik milli TD og Leftovers sem að fór 2-0, það var best of ones sem að TD sigruðu fyrsta leikinn gegn Leftovers með öruggum yfirbörðum og tóku í framhaldinu leikinn gegn C3XL einnig og dreifðu sér þannig seinasta slotti í upper bracket. Þurfa þá ekki að byrja á best of 3 þurfa ekki að byrja neðar í bracketinum og spila fyrir elimination strax. En við erum með nokkrar hérna farsalstu hitunar á mótinu. Það Snapfire sem ein mest pickast hitan með 65% win rate. Hefur gengið mjög vel. Önnur svona notable pick eru Ursa, besti carryin að því að verið svo far, Shadow Shaman, Pickard Olsen með 75% win rate og svo Centaur, offline hitin sem var svona best með 69% win rate. Og ef við skoðum síðan aðeins lélegri hitunar þá erum við með Dawn, Venge og Ogre öll með svona, færri en 10 pick en fleiri en 10 pick en undir 40% win rate og Sus hefur verið svona minnst farsalasta hiti mótsins með 27% win rate í fleiri en 10 leikjum. Segjum þetta gott í bíl á fréttum og vindum okkur í seríu kvöldsins bara eftir stutt auglýsingalið. Býttu hann að skipta akrein? Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're
here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before. Já, komið sæl aftur. Takk fyrir Bergur fyrir yfirferðina á hvernig þetta er búið að fara hingað til. Núna er PÖ
mútið MKB og ég er Clarity Addict eða Aron. Ég er þunglindumundur eða Adam. Og ertu búin að fylgjast mikið með litlu kraftadeildinni í ár? Maður er búin að vera með annað þau á þessu sko, en maður er búin að vera margar seríur á stuttum mittibili og svona. Já, maður er ekkert að horfa á allt einmitt. En þessi lið eru svona fyrir miðja töflu og virðast vera spennandi viðureign framöndan. Já, þau eru að berjast upp á upper bracket spot. Einmitt. Þannig að þetta verður hörku. Og svona, ef annar liðið er að fara í lower þá verður það svona með þeim sterkar í lower bracket. Já. En þeir sem mæta þeim síðan seinna í lower, það verður alveg viðureign. Erfitt að eiga við bæði þessi lið. Já, það verður klálega gaman að fylgjast með lower upper bracketinu eftir þetta sko. Og draftið byrjaði að banna hérna mest winrate carryinn eins og við sáum áðan, Ursa. Silencer virðist vera algengt bann en það er bara pirrandi að spila á mótunum. Já. Ég er bara fegin að fara í stream sem er ekki Bergur með báðar hendur á mikrofónunum og hérna directed camera að sína ekki eitthvað bounty rún í staðin fyrir kill mid. Já. Þetta verður vonandi aðeins betur. Það verður gott að vera með hérna observer núna. Frekar svona standard burn, ég held að Litsin sé hérna bann á Louis eða frændas Huey, ég man ekki hvor er pós 4 í hafðum. Eflaust Huey. Held að Lit sé svona eitthvað comfort pick hjá ömmunum. Og þeir það er Sand King. Bara taka Sand King strax. Ok. Er eitthvað Sand King connoisseur í grunnskóla ömmu? Já, er þetta ekki að þeir flex þetta svolítið á mid og offlane? Að þeim finnst það þægileg hitchakernanlega? Já. Mér finnst hún vera smá dottin út, sko. Já. En ekki þessi. Nei. Ekki þessi. Mest winrate hitjan í litlu kraftdeildinni og örugglega bara að dota. Já, hún er alveg rosaleg bara núna. Hún er bara contestið í hverjum einustu. Tekur þú ekki eins og ég var að lóðsa félag okkar eins upp daginn að taka vinstri talentin í level 10 sem er burn damageið? Jú. Já, það er bara auðveldra að farma með því. Já, og þú ert að rössa sjardin, stakka með sjardinum, þá er það bara... Þó að hitt sé skemmtilegt að núka fyrir aðeins meira með skattashot. Já, en meira damage. Já, en burn damageið er meira. Já, það er meira damage, einmitt. Og líka bara, þú bara tekur út camps og creepers og healar. Og healar, náttúrulega. En já, það er bara Q-Vaff og creepin eru döið á lane. Já. En já, mjög sterk hetja. Held að sé engin hetja sem getur eitthvað leinað á mótinni á þess að fá lilsredder í smettu og missa 30%. 50% sko. Þetta er alveg lilsredder level 1 sko. Einmitt. Það er Abaddon líka ég er búinn að sjá í nokkrum leikjum sem ég horta og hann er problem. Já. Ég held að það sem hefur verið að einkenna svolítið litlu kraftadeildina núna er mikið teamfight. Já. Og ef þú vinnur teamfight þá tekur þú objectives. Það er svona eins og sé minna af að taka pick-off og taka objective. Þú er ekki í 5-4 eða eitthvað svoleiðis. Þannig að þeir bara all or nothing taka teamfightin. En Shaman líka vinsæll. Já, meme-klúburinn er bara búinn að skoða hverjar hetjur eru að vinna í deildinni og eru bara að pikka þær. Já, klárt. Á blaði. Já. Þá er meme-klúburinn með yfirhöndina. Ég meina búinn að sína báða supportana sína, gerir ég ráð fyrir að Klokkverk. Ok. Getur náð ömmunni þegar hún er að Já, klokk er mjög góður á móti ömmunni og eiginlega Shaman líka. Já. Bara eitthvað random cog eða batteri og svolít. Já. Já, bara húkinn líka. Já, fyrir utan það sko. Já. En ég sé ekki fyrir mér Sand King og Klokk saman á lane. Svona einhvern veginn, jú, ég var nær að koka einhvern inn í Sandstorm. En ég held að þetta sé frekar Warlock Sand King. Offlane komið hjá ömmunum.
eða prjónaskólanum. Hvað heldur þú? Já, ég myndi ekki vilja vera Sand King og Clock á lane. Nei, ég held ekki. Það getur örugglega virkað í einhverjum pubs en ekki á móti Shaman eða Omnicore sem verður bot. Nei. Ég var að fara það hlýtur að vera að fara að koma. Hver var fjórða heitjannan uppi aftur? Það var náttúrulega Snap efst, síðan var Ursa sem bönnuð og þessi tveir, þannig að þetta eru allir contested í þessari seríu hjá meme-klúbnum. Þeir eru búin að max út win probability sitt Einmitt. Með þessum pickum. Nú þurfa þær bara að passa sig að pikka ekki Ogre, Venge, Sus, já, eitthvað svoleiðis. Sus, Mid og cancela út bara. En já, þetta er... En þetta er gott center pick-up, hún finnst þægilegt að fara í pipe og eitthvað svona áru item sem geta hjálpað liðinu sínu. Þá finnst mér eins og þetta teamfight heavy line-up hjá prjónaskólanum. Já, líka bara íta á R í súpunni og hjá svona. Akkurat sko. Drá Ranger. Kemur drá, ég hefði alveg viljað sjá drá hjá hinum, prjónaskólanum, með Clock á lane. Mér líður smá bara eins og Clockin sé að fara að ná þessari drá alltaf sko. Já, einmitt, ég var að hugsa að drá hinum einn sko, en ég veit ekki alveg hversu gott pick það er á móti Clock. Það var bara eftir að pikka mid-hitju líklegast hjá meme-klúbnum. En eins og segir, hún er með Centaur Stampede. Já. Þeir geta alveg resetta fights. Þú getur líka hlupið hraðar í koksin hjá Clockwork. Já, sko. einmitt. Þeir eru eitthvað að hugsa málið sko. Hugsa mid eða carry líklegast. Þeir eru konum með carry matchupið. Ég held að þeir pikki og offlanerin. Ég held að þeir pikki bara carry hérna. Nei, ok. Sand King mid. Sand King mid. Axa móti drá. Þar, já. Veit ekki alveg hvoru liði mér finnst ég vera með betri pick en... Nei, einmitt. Jú, þetta er kannski hérna... Ég held að Sand Kingin hefði fengið meira á lane bara með Sandstorm og sjóf út veifið. Axen geti lent í vandræðum að vera bara hægri klikkaði niður og út úr laneinu sko. Já, bara Lils Redder og drá að skjóta hann með Frostaros og... Já, Warlock vonandi næra heal hann og mikið til að hann sé að þetta heal er náttúrulega rosalegt sko. Já. Það er level 1 healið er bara rugl mikið af heali. Banna konga. Já, þeir vita að sé að koma mid. Já, bara svona að pæla af hverju konga. Kannski er ykkur connoisseur. Já. Ykkur connoisseur í hinliðinu. Líka bara svona, kannski út í að þeir eru búin að revíla þessi Sand King. Konga blasta bara veifið á móti Sand King. Já. Kannski er það pælingin. Sko, Timbersaw gæti verið góður. Hann er ekki það góður á móti klukkunni en það eru 3 strength edge'ur í prjónaskólamu. Já, banna Jug og Speck á meme-klúbnum. Speck náttúrulega ennþá meira að hoppa á drá. Já. Eða eitthvað snapfire sem er að ulta og eitthvað svona í mid-gameinu. Orkitar það, já. Já, þeir eru... Ég veit nú ekki alveg hvað ég myndi vilja fá hérna. Sem bara bæði lið. Báðu megin. Já, eiginlega ég líka sko. Ég held að það væri gott fyrir meme-klúbun að vera með eitthvað annan sem byrjar fight heldur en Centaurin. Eða svona sem getur byrjað fight. Bara til öryggis. Og til að Centaur vill kannski frekar vera bara að kaupa snemma einhverjar árur og íta á R. Svona
Dragonite. Já, þeir banna hérna 2 strengð mitt kalla. Þeir eiga núna að pikka. Þeir eiga ekki mikinn reserve time eftir að hugsa svona mikið þetta bann. Við förum að sjá hvað þeir eru að hugsa bráðum. Já, þeir eiga bara að pikka núna 6 sek. Nei, það eru átti einhverja 17 minnum mig eftir sekundar á reservinu sko. Nei, Taka 35. Já, þetta var reserve þarna. Þeir taka Lesra. eitthvað bara, nei þeir eru að pikka á já, ok, þeir taka Lúnu. Já. Ok. Veit ekki Lúna klokk saman á lein. Þú veist, ef þeir ná okkur að gera þær alveg skada, en ég held að þetta sé meira bara Farma, já. Ég held að vera svona erfitt að farma með klukkuna í andlutinu sko. Fyrir meme-klúbbinn, þar að segja. Já. Og mér finnst meme-klúbburinn þurfa, eins og ég segi, ennþá frekar núna eitthvað sem getur byrjað fætinn með bara supportunum. Já, Lesrak. Já, Lesrak Blink getur verið eitthvað. Reyndar Blade Mail 2 gæðir sem ég held að Lesrak springi bara sko, allt og mikið. Þurfa að fara Blink Use. Já, getur verið eitthvað. En ég var að hugsa meira bara eins og einhver Void Spirit eða eitthvað. En ég veit ekki hvort þeir spila það. Já. Það er eitthvað sem fer í Vessel og er active early. Nature's Prophet. Hann getur farið. Þessi getur nú farið og... En hann er líka ekki að byrja að fæta. Þá er svona... Nei. Núna verið að treysta svolítið á að Centaurinn með supportunum. Já. En hann er með Cookie, þannig að þeir geta sett upp saman. Vonandi fyrir meme-klúbburinn fær sjata saman líka bara snemma Blink og... Já. En... Hvernig líst þér á þessi picks? Þetta er svona aðeins öðruvísi. Ég fíla það. Eða reyndar ekkert það mikið öðruvísi hjá meme-klúbbinn, en Nei. Það er Mid-Nature's Prophet. Ég er ekki mikill fan af Mid-Nature's Prophet. Nei, það fer eftir bara spilaranum svo mikið fyrst mér sko. Þetta er nú búningur hjá Centaur. Já. Það er bara að opna veskið á þennan. Heldur betur. En já, mér finnst Nature's Prophet virka mjög vel ef spilarinn bara kann að spila það sko. Þú veist, en á, svo sem við allar hetjunum, mér finnst það sérstaklega við Nature's Prophet. Já, förum yfir hérna picksin og svona. Já, meme-klúbburinn. Fá að sjá line-upið aftur hérna. Ég skal byrja á meme-klúbbnum. Mér sýndist þeir að vera Radiant. Já. Það er allavega er Jinger eða DJ Inger, hvernig sem að bera fram, á Drákari, Joe Alda á Mid Furion, Fjörulega á Centaur, Post 3, Nathan Jörgensson á Fjarka, Jörgensen á Fjarka hérna Sjátsaman og Begli á 5 Snap. Og í prjónaklúbb ömmu erum við með Bangsa, Post 1 á Lúnu, Ice Claw, Post 2 á Sand King, Dewey, Post 3 á Axe, Huey, Post 4 á Clock og Louis, Post 5 á Warlock. Ég er einhvern veginn, hérna, hef svolítið áhyggjur af Radiant. Ef þeir eru með svo mikið að einhvern jumpum á þessa Lúnu og ég sé einhvern veginn ekki að þeir geta alveg spilað í kringum eitthvað Centaur Stampede. Já. Þeir eru með svo mikið að hoppum á það. Já, mér líst betur á það Er þetta O2 Toy? Tjantið?
Já. Ég aldrei hitt þetta. Í Dota þar að segja. Herru, þeir bíða þarna á hægröndinu. Drá finnst mér hún ekki vera æðislega hérna undanfarið, sko. Nei, mér... Herru, þeir finna Begla... Ég held að Snappa er dáinn. Eða Beglu, hann heitir ekki Begli. Hann heitir Begla. Hann lappar með first blood í mid, það er... Já, hann samt er að missa af allavega einu creepy, ok. Nei. Dýr 4 skref þarna, sko. Já. En hann er samt ekki að ná að... Hann múið missa af einu creepy samt. Já, hann mista bara einu, sko. Ég held að Joalda hefði getað... Forsti næja meira. Já, svona aggróa creepin betur, þannig að þau myndu targeta 1 í 1 meira. Sandkingin getur hægri klikkað bara á bottul. Já, ætla hann fari ekki bara í, fari ekki bara í Bracer eða eitthvað. Hann hefur engan tíma til að opna shoppinu núna. Þeir eru í sentry stríði hérna. Já, verður mikið sentry stríði í mid hérna. Já, já, bæði á mid og ég var að tala kampið niðri á Snapfire, þeir voru að... Já. Axe er bara á toppnum í last hits. Ég bjóst ekki alveg við því. Nei. Hvað? Klokkur missaði þarna einu, en ef hann hefði hitt, þá hefði þetta bara verið ennþá gott trade fyrir Snapfire, sko. Já. Hann bara stendur og notar bestalega leitt skilin í leiknum mögulega. Þetta er galið damage á þessu hjá Snap. Við vorum oft að nota þetta back in the day og ég að rössa medaljón. Já, og þá var meira þess að auka skot, eitt í viðbót. Já. Heyrðu, það er bara ping-pong. Já, en ætli Drá sig ekki... Nei... Þeim langar að drepa okkur annan, sko. Já, en þetta er akkurat... Sko, akkur fór klokk ekki topp? Akkur er Warlock ekki með Axe? Ég er að fatta það núna. Það sem við vorum að tala um. Þau myndu fá sér... Wraith carry með klokk. Þetta er alveg ekkert að ganga allt og illa hjá þeim. Nei, það gengur fínt, sko, en ég held að kannski level 3 verður þetta tíminu erfiðara. Hann er nú örugglega með einhver armor items á Axe, hann er ekkert að finna, já, einmitt. Já. Hann er ekkert að finna allt og mikið fyrir þessu. Nei. Huey er að kötta sér leið, hún langar að setja einhvern í ping-pong. Já. Fær allavega blómið. Midlanið bara eins jafnt og það verður, 13-3. Utan eitt first blood reyndar. Ætli það verði ekki svolítið þannig bara? Jú. Komið örn á Nature's Prophet. Já, hann ætlar að vera aktiv. Já. Þetta er góður örnleikur. Já. Clock, Sand King, Axe. Já. Og það er langt í eitthvað dispel. Þetta var eitt gott Q hjá Snapfire. Þau byrju, Huey. Já. Akkur bar hann ekki kokkið? Hann var bara að hóta því, aðeins að hóta því. Já, hann lappaði annað kokk út á hótuninni. Voru tríin ekki bara eitthvað að trufla hana? Já, ég er endar fíl ekki þennan facet á klokk. Ég elska hann. Mér finnst hinn geggjaður. Þó hann sé ekki meta. Og gömlu góðu kokksanir og húkka eitthvað lappa fyrir framann og senda hann tilbaka. Já, já. Það var bara eitthvað muscle memoryið áður en á klokk. Þessu var breytt. Já. Axin ætlar að vera á toppnum í last hits. Nei. Þetta er mjög jafnt hjá öllum cores. 20, 20, 20, 21. Já. Þetta er
rosalegt. Ekkert eðlilega, þarna kemur Sand King og gerði eitthvað flott. Fekk bara 4 yfir allt. Já, hann gerði það flott að hann notaði 2 En Joe Alda ætlaði hann tanga þessu upp, býði til rún og farið svo að ganga. Mætti alveg fara að reyna að fá liðið sitt til að hjálpa sér að fá okkur earn charges, þá verður lífið hans mjög einfalt. Það er allir að passa sér rosa mikið, það ætlar enginn að deyja meira. Allir bara lastið þetta. En síðan að það var 20 á línuna í lastið, þá Sand King komin í 30. Já. Og Centaur 28. Karriðarnir búin að fá 3 lastið á þeim tíma. Herru, Ice Claw sér hann og hann lappar í hann, æjæjæjæjæjæj. Nær að stikka. Þetta var reyndar rosalegt. Últ þarna tilraunin, já. Og algjör óefni hjá Nature's Prophet að lappa einmitt að þessu eppi. Og fær regen. Oj. Já, núna þarf Furion mögulega að fara, eða ætlaði bara að drepa hann aftur. Heldur þau náið með... Það eru Axin deyr loksins. Já. Hann hefði getað dáið fyrir svolítið síðan held ég. Já, og bara dáið svo aftur og aftur. Já. Klukkan allavega að... Já, ég held að Sandstorm inn í... Já, ok, farðu... Go! Nei. Hann hefði þurft að byrja að hlaupa miklu fyrr. Já. En Force Rotation, var ekki eitthvað að TP á botana? Eða mid? Nei. Já, kannski cancelaði. Já, mér sýndist það. Ég heyri allavega hljóðið. Wisdom, engin bardaginn Wisdomið sýnist mér. Nei, bara... Axe og setja sem hann að labba í flokka, stakka. Kom með triple stack í Ancient. Já. Það mjög líklega Sand King sem getur tekið þetta á undan. Já. Og örugglega bara betra. Eða bara Luna á eftir. Það með... Já, þeir eru að berjast að stakka. Já. Ég held að það sé þægilegt að rotation að Sand King fari bara í triangle. Ok. Herru, þarna kom TP frá Joe Alda, hann ultar, það þarf að halda vision á honum. Já, vel gert. Doppelkill á drá. Herru, mjög góð byrjun. Þetta getur orðið... Getur erfitt timings fyrir öll hoppin sem ég var að tala um á hann á drá ef þetta heldur svona fram. Ná ekki púluna þarna á Warlock. Ok. Double damage og hann með sko 3 í Lils Rötter. Já, ég búinn að prófa þetta eitthvað sko. Já, þetta ekki, ég ekki fan. Ég smá fan. Já, þú veist, ef þú ert eitthvað að rústa en þú ert á móti Axe, þú ert ekki með sama þrett og vera með bara þó að sé max cookie sko. Þú veist, með Centaur í liðið. Núna early game hans að fara að vera rough en... Mér finnst bara... Já, ég maxa alltaf eiginlega samt Q-ið sko, því ég að spila snap. Já. Það eitthvað að fara að gerast. Það eru 2 TP. Hann líka með blink á Sand King. En býtu, hvað hann alltaf langt frá, hann nær stönnunni. Já. Og inn í Cox. Hann döður. Einfalt, þægilegt. Þetta var samt einhvern veginn næstuð í smá... Næstuð ekki einfalt. Já. Hann vill nú fara að ná kannski, en þú veist, þegar klokk fær 6, þeir eru bara alltaf að fara að ná þessari drá held ég. Já. Hvað þá þegar það komið blink á Axe líka. Já. Nú langar mér að Dyer stakki einu sinni triangle aftur og Sand King fari bara og klári það. Og fá þar að leiðandi level 6 á klokk og halva leiði Aghanim á Sand King.
Mér líður eins og það sé að fara að gerast. Ég held að sé planið hjá þeim og það er mjög vel spilað. Centaurinn, hvað er hann komin með? Hann er hæstur í ok, hann var beint í blink. Já, hann gerir sig grein fyrir að Furion er ekki fyrstur inn. Þannig að ef hann fer með supportunum bara með blink þá ætti þeir að ná setup á alla. Mér finnst það alveg sniðugt sko. Hann verður komið með blink í pókan á 11 mínútur sko. Já, það er alveg það rétt. Já. Herru, þeir drepa. Henda niður wards, Louis eitthvað reyna að mannfæta það. Gengur ekki. Elska þegar maður er sjátt á saman á wardin en spila lastið. Herru. Finna Louis, Axe er að koma, mæntalega ekki með neitt. What a tree. Þetta var friendly tree samt. Já. En býtu, eru þeir ekki... Þetta var smá yikes. Já. Og nær... Nei! Nature's Prophet sko bjargaði. Já, það var líka held ég síðasta sko batteríasöltið að tikka þarna og þess vegna snýr hann við. Hann hefur séð það annað en ég heyrði það bara að vera ennþá í gangi. Gott fyrir Radiant. Þeir náðu ekki einu svona towernum. Gott fyrir Dire. Nei, meina Dire. Meinti það. Hann er að gera eitthvað. Já, hann últaði en hann er ekki farið að ná honum. Hann er bara dauður. Nei, hann er lifandi. Hann er með síldrun. En hann er ekki multi. Já. Hann er lang efstur sko, í Networth á Sand King. Þú getur solo-killað með bara level 2 cookie. Cookie og byrjar á últökun. Meira það bara level 1 skilur en bara setupið að maxa hina spelna er svo miklu þægilegra. Já, en eða líka þú maxar samt kúið þitt. Já. Hittir kúinu og byrjar að últa sko. Já, ég maxa yfirleitt kúið sko. Þetta er það mikið slow að þetta er borderline stun. Já. Ég maxa yfirleitt kúið. Herru, Sand King er mættur að taka stakkana. Það verður nú eitthvað chunk of gas. Já. Herru, þannig kemur ult inn í trén. Hann fór svo aftur tilbaka með ultið en nær honum. Já. Vel gert. Og fara í tanki af gaurinn. Já, hann er ekki að missa líf. Já, hann er alveg að deyja. Vel gert MKB. Og síðan loksins towerinn. Núna er þetta einhvern veginn allt búið að jafnast út aftur. En Sand Kingin trónir á toppnum hérna í Networth. Bara búinn að klíra stakkana. Lang efstur, í fyrsta, öðru og þriðja sæti nánast. Já. Hann lítur nú að vera að fá eitthvað item. Hann er með Vessel og 1000 kall sko, ég held að hann sé ekki með mikið meiri penning en það. Þetta er ekkert með mikið. Ég var að tala um Sand King. Já, þú meina það. Hann vantar ennþá 2500 kall í Axin. Já. Hann ætla bara aðeins að bugga Nature's Prophetinn. Það ætla allir bara að vera aðeins að farma og... En ég býst við þetta svona 10 mínútur þá fyrir að fara að sjá alvöru fæta. Þá byrjar þetta að vera back and forth. Núna hann kominn í triangle. Ætli þeir fari í Wisdom, bara trade. Allavega Axin kominn. Nature's Prophet að skanna aðeins að skoða hvort hann getur stólið sko. Já. Já, það er... Býtum við. Flott mættur. Já, þetta ger ekki mikið. Nei, Snappa getur náttúrulega bara lappað út úr þessum koks með að kaka sig yfir. Hann var líka bara aðeins að snemmi í því sko, það var enginn með honum. Já. Þeir ætla bara að lappa í gegnum wardinn. Já. Þetta er... Það var reyndar heist á Sand King, en... Jú, ok. Þeir ætla að go in. Sand King er mættur. Luna últar. Þetta var Warlock. Sand King sprengja.
Og bara Luna ulti, þetta var alveg... Sko, þetta átti ekki að fara svona. Þeir ætluðu svo mikið að drepa á, sko. Já. Náttúrulega... 1500 damage, Sand King 2400, þetta er alveg 2300. Og svo bara Wardin. Hér var það 1900 damage. Já, þannig að 1600 hefur var frítt, sko. Já. Herðu, ok, þetta er... Það er Game of Thrones. Já, þetta var mjög skrítið. Klokkinn búinn að committa á dauður. Og þeir voru bara í svona einhverju slow siege á towerinn. Já. En bílana, allir þarna með... Einhver sagði, dreipum þú alla. Og þeir drápu svo engan. Já, Centaur ultað inn. En stundum er maður naut. Sér bara rautt. Já, nema þetta var ormur að sjá rautt. Já, já. Sko, networthið er næstu það sama, en það liggur allt hjá Sand King. Já, einmitt. Það þarf alveg ennþá tíma fyrir hann Axe og hvað þá Lúnu. Þarna á Lúna aðeins að vera. Hún á aðeins að fara að berja creeps. Já, hún er að fara þarna upp. Shaman líka ekkert langt frá Blink. Nei. Já. 600 kalli á support er stundum dálítið mikið, sko. Já. En... Jó, alltaf. Já, ekki labbi Cox. Hann labbaði Coxinn. Ice Claw er bara að slátra. Já, hann ætlar að halda þeim í súpunni. Hann er bara dauður eftir þetta. Hann er ennþá slóaður. Já, ok, Axe bara... Axe verður til næja Sentry. Já. Svo bara deyr allt í einu dægir. Já, ég skil ekki alveg hvað er að gerast hérna. Nei. En þeir náðu samt Sentry Ward. Já. Hanna... Arguably worth, sko. Heyrðu. Byttu. Byttu. Já. Dró bakka bara að fara að farma. Já. Þetta er Grandmaster Drá. Já. Ég var ekki að meina það þannig, flottur búning. Nei, ég var heldur ekki að meina það þannig. Ég bara sá hérna... Já, er þessi búningur eitthvað bundinn við það? Nei, alls ekki. Hún er bara í einhvern flottum búning. Halloween. Sjáðu. Já. Með crossboga. Gerir meira damage með crossboga en venjulegum boga. Já. Er það ekki bara í close range? Nei. Já. Hún ætti að vera með svona enskan longbow. Þú gerir meira damage lengri burti. Það er ekki crossbowi lengra en einhver longbow, eða? Ég veit ekki, það held að það væri longbow og þú ert að vera eitthvað Hafþór Júlíus til þess að geta spert hann upp. Tekta hann. Heyrðu, það er komin Axe. 17 mín Axe blinka, 18 mín. Það er bara mjög solid timing hjá Sand King. Spurning hvort að... Ok. Finnur. Já, hann finnur. Þetta damage. Þetta er galið. First pick Sand King er bara einhvern veginn að ná að vinna laneið sitt. Og Lúnan er bara að byrja að krýpa upp á network-serfinu. Já, núna er ég farin að hallast aftur að upphaflegu spannu minni með að ég held að Dægir sé bara að fara alltaf að finna svar. Eitthvað Sand King, nei, eitthvað Centaur Stampede er ekki að fara að bjarga öllu þessum boppum inn, sko. Ég líka bara, ég fíl ekki alveg vera með Drá og Nature's Prophet í 1 og 2, sko. Já, ég hefði viljað fá eitthvað svona Void Spirit eða eitthvað sem getur... Bara eitthvað melee-kall. Já. Þetta er ekki sniðugt, strákar. Ekki hugsa svona mikið Centaurinn. Ég held að Radiant geta alveg haldið áfram hana, sko. Já. Ég er að tala Dægir. Já. Þeir eru fókust á Centaurinn. Já, líka bara... Óþarfa Defenderna Tower, held ég. Ef þeir voru búin að sjá svona markaðana. Ef ég hef verið með þér í leik, þá hefði þú verið öskrandi á mig að defenda tier 1 mid. Nei. Jú. Er það? Þú ert mikill turnamaður, sko. Já. Það fer eftir, sko. En þarna hefði ég örugglega sagt bara að bakka þegar það var komin Shadow Shaman Ward. Herru, ég vil nú fara að sjá hann Blade Mill eitthvað að kalla. En Blade, það er ekkert...
Þannig verður bara að ná drá eða Nature's Prophet. Já. Blade Mail ekkert að fara að gera rosa mikið held ég. Nei, ég held að Axe þurfi að vera annarkvort að byrja og reyna að sóka þannig að Sand King geti fengið gott ult eða vera að spila reactive og reyna að bjarga þannig. Gaman að sjá aðeins náttúruna í Dota. Þeir smóku Sand King Illusion fyrir framan creepin. Já, kannski rann það út. Þeir ætla bara í tormentorinn. Þess að rann það út, hann var smókar fyrir... Nei, ég segi hinir halda að hafi runnið út bara, kannski. Já, en hann hvarf, hann birtist í... Hver fær það? Hver fær það? Það er Louis. Það er að fara að koma litir goblins. Þetta er þægilegt að fá þetta fritt. Já. Það er alltaf þægilegt að fá sjardin fritt. Já, stundum verið í pirraður, sko. Nefnum það með pöts. Já, einmitt, eitthvað svona... Useless shard. Já. Það sem hinn supportin er svo augljóslega betri. Já. Dire's bottom tower is under attack. Heyrðu. Það hefur verið að stela bara sikur megin. Það er eitthvað að fara að gerast held ég. Já, hann var að droppa wards eitthvað staðar, sko. Jó, Alda er í bobba. Nei. Hann var með síldrún, sko. Það eru allir hérna. Klukkan er á komið smá. Sand King með ult, en það er að koma Snapfire ult á móti. Jó, Alda var ekki í bobba. Nei, en náðu... Jó, Alda er í bobba í laug. Já, en náðu að sprengja með... Hann náðu að poppa Sand King ultinu. Þetta er einhver risabangsi, sko. Þetta er ekki einhver svona lítill krútlegur bangsi. Nei. Þetta er svona einhver Costco bangsi. Já. Evolvaður Teddy Ursa. Já. Fyrir þá sem er þá 5 ára eins og ég að spila þetta Pokémon Go. Ursaring. Já, Ursaring. Já, bangsinn. Hann gerði þetta bara með Mantastæl og Mask of Madness. Já. Og þegar hann er komið þessi Axe á Lúnu, sko. Já, hann er góður sérstaklega í þessu line-upi hjá þeim. Já, það er veggur í herbygginu mínu með gati út af þessu. Eða? Já. Kastaður ykkur eða kildur þú? Kildi það. Já. Nei. Ég segi svona. En þetta er óþólandi. Já, þetta er ógeðslega langt range á þessu ulti. Já, og bara galinn skaði. Já. Þú þarft bara að fara í þetta item til þess að þurfi ekki að joina fights. Það er value í þessu itemi fyrst mér. Já. Að þú ert bara að farma í kringum liðið þitt, en þú þarft ekki að committa inn eitt fight fyrir en að þú ert tilbúinn. Kom með BGB-in líka eða Butterfly eða hvað þú vilt fara í, sko. Sko, þessi pípa sem hann fór í Early Centaur. Já. Það er bara ekki nóg. Nei, hún gerist að helling. Já. Þú veist, það er... Klárlega. Það sást þarna að það gerði helling, en... Já, Jó Alda nefndi ekkert að deyja þarna. Huey er kominn með Blade Mail. Já. Á klukkunni. Ég held hins vegar að þegar verður komið pípa á Axe, að það verði erfitt að bursta Dire niður, bara með, þú veist, þá er snap-ultið einhvern veginn ekki að gera neitt. Nei, ná ekki að sprengja neitt, sko. En hvað, ég veit nú bara ekki, hvað er Axon að fara í? Er hann að fara í pípu? Nei, ég held ekki. BGB. Nei, bara BGB. Sem er svo sem... Maður vill fá sér BGB á móti sem sjátt á sjámann. Já. Radiant are scanning. Það er enginn þarna Radiant við miður. Það er smoke on smoke action. Já, það var eitthvað rúnan á bot. Arcane rune. Hann er búinn að selja botlið sitt, eða? Hörðu. Neita hann á botlið. Já, hann vildi halda regionu. Ok, skildaðótinu með fullt HP, en... Ég held að Jó Alda sé í bobba. Já. Axe ákvað hengja ekki stönninn. Já, hann er líka bara send. Akkur ultaða. Já, en það breytir ekki. Það skiptir engum máli.
þeir eru með svo mikið lockdown Já, og slow þetta nákvæmlega það sem ég var hræddur fyrir Radiant. Það bara poppa sentarult en svo bara haldið áfram. Já. 6K networth lead komið, þeir byrja bara lengur og lengur burtu frá meme-klúbnum. Radiant's middle tower is under attack. Mér finnst Drá líka bara svona comes online á 45 mín. Já. Þegar hún í mínum leik. Já, og Radiant's middle tower has fallen. ég veit ekki, mér finnst einhvern veginn stundum frekar auðvelt að kæta hana sérstaklega þú ert með eitthvað svona clock axe. Já, Sun King clock axe. Já, og bara Karriinn fara að drepa alla hinn á meðan. Ég held við munum mögulega að sjá bara Lúnu gera R og hún deyr á eftir. Já, og Rossin var akkurat að fara topp. Þeir fara beint í Ross. Koma litlu kallanir og kamikaza sig í Rossjaninn. Já. Radiant are scanning. Þeir vita af þessu núna. En ég held þeir eru ekki að fara að gera neitt. Nei, þeir eru engin svör. Býtu, klokkinn fer inn og fangar 2 út eða setur hann fer með. Axel drepur. Þeir eru samt líka að springa hann á Dyer. Dráin að fá að lemja. Dráin að fá að lemja. Vá. Og það slokk upp í kjaftina með þér. Lúna náði Aegis. Allt í lagi fyrir svona bæðilið myndi ég halda. Já. Ef ekki bara betra fyrir meme-klúbinn. Jú, þú veist, en þeir fá mid og offlane. Fá hann farming Aegis á Lúnu, hún núna bara að fara vonandi, push út waves og farma svolítið aggressiv. Loka mappinu á Radiant. Það er ekkert eðlilega leiðilegt að vera að sjá þetta sem hann á móti Axe. Já, hann var að fara að breyta því í kjúkling og lauta í burtu og hann bara döngaður. Þeir eru núna örugglega smá smekir á Dyer eftir að þetta fór svona. Þetta var bara, held ég aðeins og forsað, þeir þurfti ekki að, þeir eru bara að geta klára Rós. Hvað er Radiant að gera þetta? Já, ég verða líka bara að fara í Drá og drepa hana sko. Já, einmitt. Hún má ekki fá að vera að skjóta alla í spaðan. Hann er bara að taka Nature's Guardians. Já. Manni hvað hann heitir, Nature's Call. Já, Nature's Call level 4. Já. Frá með stats. Það er svona ekki í metanu. Nei, ég að gera það. Ég reyndar sé hennan Furion oftast þegar Karri. Já. Herru. Ég veit ekki hvernig middið er. Hjúi er graður í killin sko. Honum langar að drepa. Já. Þeir eru alltaf mjög aggressiv á trjónaklúbnum. Þeim langar að fara að gera næstu peysu. Trjóna. Radiant's bottom tower is under attack. Sjáðu þetta attack speed. Þessi Súpu attack speedið, já. Og gólemannir sem gera 8 damage eða eitthvað. Maximum of 70 attack speed, já. Radiant's bottom tower has fallen. Ekki komið shard. Já, ég var að segja, engin shard. Bara please, en tók samt shard. Level 10 talentinn, sem er rétti talent en þú þarft shardinn. Já, beilaði á hennan forstaf, giftu shard. Svona þegar þú komir svona langt á næstu því bara klára forstafinn, sko. Þú varst með 200 kalli yfir shardinn, eða 300. Já. Já, það er eiginlega report angle að vera ekki með shardinn á 30. mínúti. Búinn að reporta? Búinn að reporta, já. Og mini-profil? Nei, og Steam-profil? Nei, bara in-game. Já. Herru, það er að tilta mig að Axinn snýst aldrei, það heyrist alltaf bara hljóðið.
Hann er eitthvað glitsaður. Já. Radiant's middle tower is under attack. Herðu. Getur verið gott axkólana, en dráin er komin líka svolítið framalega. Ég fikk illt í puttana þetta var svo gott axkól. Já. Þetta kemur raketa hana. Hann er bara meikis, fara að lemja. Já, þetta er sem að var ég að tala sko en byrju, nei, beitast á illu. Ó nei, þeir poppa Sand King ult. Og hann fer inn og hann ok, hann BKB-ar en nær hann að lifa. Joe Alda hleypur eftir honum og síðast að takið, hann er döður. Luna, nei, Symphony of Skills þarna sko. Já. Þetta er stór hringur sko, já, Warlock Golem sko. Já. Úffa meg sko. Og byrju, finnaði bangsa. BKB TP út. Ok. Jæks. Herru, ég er farin að hallast af. Ég bara held með Radiant núna. Dire's middle tower is under attack. Það má ekki sem kast er. Já, ok. Þú heldur bara þér vinni. Þetta var bara skemmtilegt illusion bait og... Já, sjáðu hvað þetta er jafn. Já. Á, dæmis done. Það fá allir að taka þátt. Dire's middle tower is under attack. En sko, þrátt fyrir að þeir hafa verið beitaðar af illu, þá gerðu þeir helling skaða á Dire, sko. Þannig að ef þeir taka proper fight, þá... Já. Þá getur þeir alveg bursta... Þeir geta auðvitað bursta þess að drá, sko. En það er stutt í 40 og 50 mínútu, sko. Þá er drá orðin sterk. Já, hún reyndar er orðin svolítið sterk. Hún er að fá BKB eftir smá gull. Já. Hún er aðeins að fá að lemja í klessu. En sko, pípan kom svo snemma á Centaur. Myndirðu ekki kannski bara cancela þessu Aghanim spildi á lúnunni? Á lúnu, þegar þú sást pípuna. Jú, þú veist... Sérstaklega hún kom svo snemma. En... Einmitt, þeir hefðu bara þurft að spila það samt öðruvísi. Heyrðu, Já. Hann er að hugsa, ekki við, sko. Vá. Hann veit bara hvað er uppi. Já. Og með forstaff. Já. Og með forstaff. Bara ég ætla að fara í Solar-Crest og forstaff. Og ég veit að ég fæ Shardin inn á mínútu 32. Já. Þegar Shard 2 spawnar. Já. Big brain. Mér vantar þetta IQ, sko. Já. En þetta hjálpar honum mikið að sjófa waves sem hann... Og bara ef maður nægir einhverju góðu stönni bara þá er þetta galið damage. Já, þetta er hellingur af skaða, sko. Við klokkinn sentriðaði upp og farið vision í smá en rocketaði síðan sama kliff. Já, kannski var eitthvað annað baki. Eitthvað óviss. Já. Treysti ekki augunum sínum. Invisibility. Býtu. Dire's middle tower is under Já, ok. attack. Þeir sjá... Jú, þeir eru með Wardana, eða ekki? Þeir eru ekki Dire Ward? Ég held þeir verða ekki með Wardana mikið lengur, sko. Nei. Beitast þeir aftur? Nei. Fool me once, shame on you. Nei, shame on me, ég kann þetta ekki maður. Það er shame on you. Já, twice, shame on me. Þú ert vitlaus að læta platta það aftur. En hvað svo? Fool me thrice. Já, þá er það eitthvað... Þá er það eitthvað... Shame on you. Heyrðu! Heyrðu, ok. Second my call. Inn í vagnin og BKB poppað. Hann fær far. Já. Já, núna er þetta ekki jafn auðvelt execution þegar... Radiant's middle tower is under attack. Svo er bara drá að fara örugglega fá sér far og bara skjóta alla niður. Já, hann er að fara að reyna að bjarga drá í hvert skipti, sko. Ég er að tala um aggressive use, sko. Já, ok. Já. Og svo Dregarnir gætu verið góðir núna á meðan Dire er bara 5 manns að reyna að finna ykkur pick-offs.
Networthið er ennþá bara hnífjamnt. Já. Sko, Lúnan gæti alveg verið með meira, sko. En manstu á 17. mínútu þegar Sand King var komið með Axe Blink, eitthvað svoleiðis. Ég man ekki hvað mínúta var. Já. Þegar hann kom með Axinn. Þá var hann með 10 komið networth. Já, hann var sko lengst yfir á hann. Já. Og hann er með minna networth núna. Já, hann er búinn að fá 5k hérna á næstu 20 mínútum, sko. MKB eru bara byrjaðir að taka alveg yfir. Herru. Já. Þetta er nákvæmlega pælingin. Cookie með burn damage. Hann bráðnaði! Já. Herru, hann með gem! Nei! Hvað var hann? Herru, við verðum eiginlega að sjá hvað Snapper gerir mikið damage í þessum fight. Var þetta ein Þetta er kaka? allt sjarminn. Nei, hann kúaði líka. Já. Eða segjum bara ein kaka. Já. Herru, þeir eru bara byrjar að slátra. Ég var í skíthræddur að ég væri Dire. Já, ég er bara eins og segi, ég er farin að halda með Radiant. Og ég heyri það hvað nú talar, sko. Já, bara eftir þetta Illusion bait og að Dire fjall svona fyrir því, þá Já, úff. Þá á ég bara svo erfitt með að vera vongóður fyrir Dire. Illusion bait er aldrei í lagi. Nei, líka, nema sko, þegar maður er á móti PL. 20 sekundum áður var raunverulega dráin að nota ability og sýndi sig þarna. Það hefði getið verið svo easy jump þá. Það eru 9 mínútur í honum verið unstoppable. Já. 45. Já. Hún fer örugglega að selja Wraithbandið, já. Kom með AG sjálf. Þetta er smá. Dire are scanning. Radiant's middle tower is under attack. Þetta er aðeins svo mikið vera alltaf að reyna að drepa í Dire. Já. Dire's top tower is under attack. Heyrðu. Sneaky Það bros gerist þarna. eitthvað ef þeir fatta þetta. Er Sand Kingin ekki með TP boots? Nei. Face boots. Stakka með Axinu. Já, það bara hann fer að líða því að þeir þurfa að fara að ít út waves. Hann rocketaði bara ekki Roshan. Þeir vita sýnist mér. Já, hendur bara Ward niður. Já. Ég var ekki til að horfa í andlitið á þessum Ward. Nei, erðu BKB á Jolda og hann fer út úr pittinum. Já, það hafðist. En þeir sjá að BKB-in var poppaður og Wardin, þeir getur ándjóks tekið hann að fæta á Dire. Nei. Hvað? En þá Axe, nei, Aegis á Drá. Þeir eru ekki að fara að taka fætinn. Nei, kannski ekki henn. Hún er sko með... En bara eitt pick-off getur verið auðvelt. Já, ég held bara að það sé ekki rétt. Ég held bara... Kannski ekki. Kemur þessi Centaur og hendur honum í kerruna og... Centaur alltaf bara í burtu. Hugsa gellur. Double damage. Ætli hann fái gellur út á þetta gameplay hjá honum? Já, örugglega. Á Centaur? Já. Já. Hann er nefnilega sponsor af gellum, sko. Það er sponsin hans. Þannig. Gellurlalli.gellur. Ég var alveg til í að vera gellur að sponsa mig, sko. Já. Kannski er þetta fiskurinn, gellur. Ég var ekki til í það. Nei, það er ógeðslega líka. Drullu sloppy eitthvað. Gellur þá? Já. Herru, finna Axinn. Það er eiginlega bara perfect initiation. Hann ætti að deyja þarna. Af hverju held ég kvælingbleitið er hann að segja núna, sko? Já. Herru, býtu... Snapfire var að gera alveg skaða með... Með Cookie? Nei, reyndar núna með, sko... Lil... Shredder. Dire's bottom tower has fallen. Já, sjáðu, hún er... Solid 260 damage. 246 damage þannig.
Hverjum ætlar hann að bjarga þér núna? Engum. Engar gellur þarna á ferð, sko. Hvernig er hann að nota þessa kerru, sko? Sækja gellur? Já. Dire's bottom tower has fallen. Ok, sko. Þessi Ward er svo ljótur, sko. Ætlaði að defenda þetta, þá geta þær ekki hlaupið þarna í gegn, sko. Það er Ward og Centaur að bara farið. Dire's bottom barracks has fallen. Dagir eru bara með engin svöru lengur. Nei, þetta er búið eftir þetta en hann feilaði að fight þarna mid tier 2. Líka bara 4,5 mínúti í að drá verði unstoppable. Já. Vonandi fer leikurinn svo langt, þá sjáum við hana almennilega. Já. Trash headja þá vil á 4050 mínútu. Já. Eins og við erum búin að sjá. Það er ekki eins og hann sé búin að slátra hérna sendið mínútur. Jó, hann er búin að spila mjög vel á Jinger. Já, mætti halda hann sé Grandmaster drá eða eitthvað svoleiðis. Vá. Þeir hljóta að beitast núna 4 fyrir. Já, það eru 4. Það er pottið einn af þeim alvöru. Já. Það er allir dansa kónga í gangi þarna, sko. Dire's top tower is under attack. Akkur er sko illúrum illúðunar. Þær eru bara eitthvað í 90 sekundur eða eitthvað. Það er bara drullu lengi alltaf. Já. Það er gott þegar maður reyti eins kall. Já, naga eða eitthvað. Dire's middle tower is under attack. Geðvegt, en... Eða CK. Með strong illusions. Já. Ég er svona oftast Axe og ánægðar að fá illu. Já. Sko, Luna er á toppnum í networth, en... En til hvers, þannig að þetta með Aegis og sendar liðin á. Axe á ekki BGB, poppaði á hann. Sandking náttúrulega ekki, ok, hann bara poppaði BGB í 10% health. Æ. Hvað er þessi kerra lengi? Mér finnst hann ekkert eðlilega lengi. Já, hann er... 8 sekúndur! Það eru margar sekúndur. Ég man þegar... Líka, hvað er hann að geima þessa kerru? Já, einmitt. Dire's top tower is under attack. Kerru POV, sko. Eða drá POV á hann. Dire's top tower. Man þegar einn félagi minn prófaði Dota og hann spilaði League of Legends. Tók nokkra Dota-leiki með mér. Og hann var að tala svo mikið bara hvað bull er að allt er bara í milljón sekund. Og hann spila á móti Bane og hann slípaður bara í 5,5 eða hvað það er. Já. Hann fannst það mjög erfitt. En 8 sekundur er samt brútal. Ég hef aldrei giskað á svona mikið. Nei, ég hafði 5. Ég get ekkert gert. Nei. Það er samt engin Aegis lengur, en það er kerra. Já, og Ísjaki. Hún getur bara klárað þetta raks í rólegutum eða bara farið og búsa út mitt. Ég reyndar með solution. Ok. Ef þeir drepa bara Centaur í kerrunni, þá er hann hættur í kerrunni. Já. Það er bara að gera 4500 HP. Já. Það er samt solution, sko. Þetta sé erfitt að... Framkvæma það? Framkvæma það, já. Það er svona... Hann líka færi 40 HP eftir 3 sekundur. Býtum við. Centaur færi 40 HP á hverju mínútu eða hvað? Já, innitið hans. Já, eitthvað svoleiðis. 30, já, hverjum 2 mínútum. En hann er búinn að safna 660, er þetta ekki verið að segja það? Bara að koma litað. Jú. Það er 660 HP, það er slatti. Já. Ég held að það væri 40 á mínútu, það hefði verið aðeins betra fyrir hann. Já. Þetta var 40 fyrst þetta kom, þetta var eitthvað nerfað, sko.
Já, þetta Centaur pick búið að vera mjög gott fyrir Radiant, bæði með kerruna og líka maður svo Rjónaskólinn nær einhvern veginn ekki að díla við hann að Centaur. Maður líka bara með svo lága greindavísutölu. Ég sagði að ég held að Dyer sé að fara að vinna. Samt var sýnt mér statistics á þann að 3 hitjunni í hinu liðinu að slátra. Já, einmitt. Og bara... Nei, ég held að við höfum ekkert verið með eitthvað... 45, sjáðu 45 mín og það deyja allir strax. Já, ándjóks. Þetta galið. Bara 45 mín, þá fær hún 500 agility. Eða eitthvað. Og þetta galið, sko. Hún reyndar komið með 300. Ég sagði 500 í jóki, hún bara ekkert langt frá því, sko. En ég held að við höfum ekkert verið heimskir að hugsa að Dyer geta tekið þetta. Þeir, þú veist, þurftu einmitt bara að executa fætarna sína og halda áfram að hoppa á það. Ég ætla að koma með bold prediction. Í game 2, þá banna þér drá. Ok. Ég held að banni Snapfire. Nei. Ég held að banni Snapfire. Það er auðvitað að díla við drá. Þeir gerðu það áðan, skilju. Þeir þurfa bara... Þeir banna frekar Centaur og Snap, eitthvað svoleiðis, sko. Heyrðu, það er enginn til að bjarga núna. Nei! Ok, Axe á banninn. Þetta er búið. Þetta er bara búið. Sjá það sem hann fær bara að breytast í kjúla og labba í burtu. Ultra kill. Það er ultra kill. Koma svo að gefa honum rampage. GG. Nei, gefa honum rampage! Þetta var eiginlega BM hann að hendi GG í ultra killinu. En vel spilað hjá meme-klúbnum. Þeir voru þolinmóðir. Drá þurfti ekki nema 1 mínútu eftir 45 mínútur til að vinna leikinn. Enda leikinn bara, já. Á 45 mín er drá óstöðandi. Herru, þú mátt ekki horfa á skjáin núna. Mátt ekki horfa á skjáin. Nei. Ég er ekki að horfa á skjáin. Já. Þetta var rosalegt. Þetta var mjög jafnt þangað til svona 30. mínútu, 2050 kannski. Þá byrjuðu bara Radiant að segja bara ég nenni sig ekki lengur, við skulum bara slátra þeim. Já. Og þeir gerðu það. Manstu því ég sagði þetta er stór bouncy? Já. Og fekk hann triple kill og það voru einu killin. Hann fekk í leiknum, sko. Já, þetta var smá rough fyrir Dyer bara svörin þeirra voru alltaf minn og minni með hverju mínútur sem leið. Já. Þeir náðu Torm, fyrsta Rose. Já. Og þá einhvern veginn hélt ég að þetta væri bara svona hvað á Radiant að gera. Já. En þetta áttu þeir að gera. En þessi Þetta var rosalegt. Já. Hann lappar bara inn í eppið. Herru, svo reynir hann að ulta þarna nær sprátinu en átti stóran stykk sem betur fyrr. Sjá þetta damage á þessum ward. Svo er hann bara, herru, það er turnana líka. Klárum hann. Svo klúðra Radiant þessu. Það kemur góð mæting hjá Dyer. En síðan klúðrast það aftur á hinn... Já, sérðu, þeir Centaur ult inn. Sprátið einhvern veginn blokkar Centaurinn hana. Bjargar Warlock. Já. Þeir eru allir Fatal Bondsæðir. Og svona treyt einhvern veginn að mig minnir... Já, bara... og öfnir þarna, en já, ná Centaur. Þetta var náttúrulega galið play. Þeir ná klokk. Já. Svo komu öll TP-in. Radiant bakkar aðeins. Vita af þeim, þú veist, hann er að spráta og þeir sjá þá. En þeir sjá ekki Sandkingin, sem er stóra. Það er stóra últið þarna. Centaur últa inn mínútur 14. Team vibe, nánast. Og þarna var ég vissum að þeir var að verða óstórir. Þetta var líka smá jæks eftir sko... Nei, þetta þarna kom Bangsi með öll 3 killin sín. Já. Þarna held ég bara að Bangsi væri að fara að slátra hérna í frá. Já. En hann slátraði engu. Nei. Fekk ekki 1 slátur. Svo hann fekk tipp og allt. Einmitt. Þetta var forst hjá Dyer. Já. Þeir eru að taka rossinn.
hvað átti Radiant að gera þarna í Ross-fætnum? Þeir eru búin að sjá það þarna á high groundur, bara stand your ground, klára Rossin og taka svo almennilegan fight. Hefði nú samt getað hendi eitthvað Snapfire, ulti og eitthvað svona hressandi. Já, en þú veist, leyfa þeim að... Já, það var það sem að varð Dire að falli, sko. Þeir ætluðu alltaf að drepa þá og svo bara... Þegar það gekk ekki, þá bara, drefum þá samt. Já, og svo var þetta náttúrulega bara... allt klikkaði einhvern veginn hjá Dire. Þeir ná Aegis, hann endar á að BKB TP út. Allir 4 aðrir döður í Dire. Já, þú veist, eftir þetta walk in the park fyrir Radiant. Já. Það var ekkert... Ennþá 10 mínútur samt í drá 25. Þannig. Já, einmitt. Þú veist, eins og þetta góð þarna. Svona... Svolítið erfitt. Þú heldur að ömmu prjónaskólinn banni drá. Ég get alveg trúið líka, en ég heldur banni snapp. Já. Ég heldur banni snapp og mögulega center. Eða piki, eitthvað. Já, stela ykkur að því. Dráið bara frí í öllum þessum fights. Já. Herru, þá bara ætlum við að þakka fyrir Game 1, hendi smá auglýsingar og bíða eftir að draftið byrji í Game 2. Já. Við sjáumst það stuttu. Eftir skamma stund. Takk. Býttu hann að skipta akrein? Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tilt-Proof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already lost. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Dire's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower.
Sælatur. Leikur 1. Leikur 1. Já. Ég er eiginlega smá að jafna mig eftir að hafa hort síðan aftur á highlightin, sko, hvað ég held að Dyer hefði alveg getað tekið þetta. Já, það eru mátt slaka aðeins á. Já. Hefði alveg mátt setja clock top til að byrja með. Ekki með axinum. Clock draw er bara mjög fínt lein. Mér fannst þeir líka bara, þeir voru 5 alltaf og voru bara alltaf að leita af næsta killi. Já, svolítið graðir að hoppa alltaf inn. Sem þeir hefðu getað verið að spila ef þeir væru að snowballa ennþá, en þeir voru það ekki. Nei, herru. Draft... Engin drá, en þeir banna Nature's Prophet. Já. Ok. Og Dawnbreaker var líka með eitthvað dog win rate þarna í litlu kraftaldöðinni. Já. Hún var eina af, það var Venge, Dawn og Ogre, já. Og svo Súts. Skrítið, hún var mjög sterk og sérstaklega sterk fyrir svona ári síðan. Hann var það nerfað, axinn aðeins, 1 sekúnda minna af heali. Herðu. Bara first pick að Sand King aftur. Já. Ætli þeir sé að... Deja vu. Já, ætli þeir sé að núna reyna að flexa þessu á offlanið. Hóta aftur á mid. Ég meina Sand King átti frábært early game. Hann bara átti... Já. En þeir hleypa snapp í gegn. Ég er 0-1 í predictions. Já, þeir bönnuðu ekki snapp á prjónskólunum. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Ætli þetta verið fyrsta sinn sem að verða bara sömu hetjunar á móti sömu hetjunum aftur? Já. Getur ekki verið, það er Furion bannaður. Það er búið að skemma það fyrir okkur. Já. Hvernig verður það? Bara blatant rematch. Já. Ég var eiginlega að sjá það, sko. 10 seconds remaining. Sko, ætli hann hafi fengið smá tiltal frá þjálfarinu sínum á snappaðir. Maður hefur alveg fengið hrannar á bakið, sko. Hann er reiður einstaklingur. Já. Herru, þeir hækkuðu vinnreiti í seinasta leik og þeir ætla að hækka meira núna sínu sem er. Já, en þú veist, það er alveg að svara þessu betur núna. Já. Ekki það að... Með kannski klokkverk. Já, einmitt. Klokkverk og... Klokk er alveg góður. En já, núna var Abaddon ekki bannaður. Þeir bönnuðu drá. Já, vel gert. Takk. En ætli hann að fengi tiltal og kaupi Shard snemma, ekki á mínútu 32 í fríum torm. Hann fekk samt frían Shard. Já. Þannig að... Þetta hefði verið Shard sem hefði farið á core í staðinn. Já. Þú veist að þetta er bara það góðu Shard að þú hefði farmað valjúið fyrr, skilur. Jó, maður smá eins og Viggi þarna, sko. Vill ekki kaupa Shardinn, svo Corner fá hann ekki, sko. Já. En ég er að segja á Snap að vera með level 10 og Shardinn, þú bara farmar þetta... Og bara damage eins og vorum að fylgjast með þarna. Já. 248. Já, einmitt. Herðu. Þeir stela Kentaur. Kentaur Warrunner, já, það... Ein af þessum hetjum, ein eða tvær, eru bara að missa vinnreit í þessari viðureign. Já. Centaur var líka meðal þeirra sem voru með hátt vinnreit, alveg rétt. En eins og ég sagði hann, með Timberson. Já, það er Timberson, sko. Já. Mér datt það svona í hug, sko. 3 strengthitjur komnar bara beint í Timberson. Hvernig svara ömmurnar 10 seconds remaining. þessu Timbersaw picki? 5 seconds. Kaupa Jules. Já. Útving bannaður. Annars hefði það verið... Hún búinn að bannaður í báðum viðureignunum.
Timber og allir þeir pikki ekki bara Karriinn hérna? Pikki Phoenix? Nei, midlininn hérna. Og þetta er eiginlega pottet aftur Sand King mid. Phoenix offlane og fara í Sunray fasettinn og bara bræða þessa strength-kalla. Ég var að fara að segja, hvað var þetta kungabann áðan? Núna er kunga opinn. Nú fáum við að sjá. Já, kunga á móti Sand King bara mjög fínt. Og að Centaur save einhvern veginn ekki lengur jafn eða hérna stampítið bara vennilega. Já. X-mark er frekar gott á móti því. 5 seconds remaining. En samt, þú veist, ég held að Sand King sé svona eiginlega alveg sama að kunga sé að blasta niður veifið. Já, samt svona hann þarf aðeins að staðsetja sig betur í sandinum og svona. Já. En já, ég held að verði bara... Ég held að treyti bara. Já, ég held að verði aðeins meira kunga favorite, heyrðu, ok. 3 tanki, eða 4 tanki komnir á... Já, það verður erfitt að drepa þessa kalla. Já. Nema að Timber svo náðu góðum kúum á þessa strengt kalla, en... Einmitt. Medusa er samt freka pirrandi, sko, kall. Anti-mates bannaður. Hvað? Nei, það er engin invoker spilari eða það í... Nei, þetta er í hug, þú veist, ef þeir eiga það inni, eitthvað kunga Karri og spila á Windranger hérna eða eitthvað. Já, er kunga spilaður sem Karri í dag? Nei, ég held ekki. Nei. Timber Karri. Timber Karri. Timber. Awesome Special. Já. Hann hefði peppað það í þessum leik. Já. En þetta er samt, þú veist. Jú, þetta er góður Timberleikur ennþá á móti 3 strength, en það er ekkert sérlega gaman að vera á móti Dúsu. Mér finnst vant eitthvað sko damage svona í gegnum leikin á prjónaskólanum, sko. Hvað meinarðu? Þú veist, Medusa mun vera að farma og það er bara Sand King sem er alveg damage. Já. Þeir geta leyst það auðvitað. Já. Það er komið í reservin á meme-klubnum, þeir eru að hugsa. Það er bann og pikka eftir hjá báðum. Ég held að Villó væri gott hérna fyrir ömmur prjónaskólanum. Já, Villó. Bara eitthvað brambúl að valda veisla. Nei, er þetta ekki support eftir eða? Í meme-klubnum? Nei, prjónaskólanum. Já, jú. Ég, þú... Þeir banna Jakiro. Það er líka hefði verið fínt fyrir þá. Það er helling af skaða í early game og skilar ágætlega. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Ok, ég er svona farin spenntur að sjá hvað þeir eru að hugsa hérna. Já, ég líka. Ég held að þeir séu að fara banna bara Pango til öryggis eða eitthvað, sko. Og þá ætti þetta að vera svona frekar... Já, Pango. Frekar auðvöldur dúsuleikur. Já. Þetta lúkar nefnilega fyrir að vera frekar auðvöldur leikur fyrir Medusuna. Kaup sér bara sjard og sjátt á sem hann er kúkt. Já, akkurat. Eða fær hann frýtt á 32. mínútu. Já. Dúsan? Já. Já, ég held að Abaddon support fari seint í sjard, þannig að hann fær hann örugglega fyrst. Já. Lögumál Dota er alltaf useless sjardanir fyrst, sko. Já. Dire team pick. Ok, þeir banna Juggernaut, já. Hann er alltaf búið að breyta Jug, þannig að hann gæti hafa orðið góður móti Medusu. En aftur þeir hefðu verið með Centaur safe. 10 seconds remaining. Þá var Centaur tankað últið, en
Örugglega bara fínt. En hann getur það. Já, með við síðasta leik. Já. Reserve time-inu byrjar að tikka. Við fáum að sjá eftir 30 sekundur hvað Prjónaskóli ömmu mun tikka í last pick. Ég held þeir taki Willow. Ég held að þeir taki Lion. Nei. Necro. Necro, ok. Þá erum við bara ekki að lesa þetta rétt. Þetta er Necro mid... Pos 4 Centaur eða? Já. Ég veit ekki. Ég bara... Það verður gaman að sjá. Já, ég ætla ekki að reyna að gíska þetta, sko. 5 seconds remaining. Þetta er svo sem alveg, allt í lagi. Þetta er sko 5 gæjar sem er leiðilegt að drepa, sko. Já. Þurfa ekki bara... Hvað þurfa þær? Það er enginn Karri sem leysir þetta allt, sko. Sven Ax. Já. Sven Ax var ekkert galið. PA. Now select your heroes. Veit ekki alveg með þetta pick, en... Ég held að hún sé bara að fara að springa. Já. Og... Líka, já. En, ég meina, þú veist... We've been wrong before. Já. Þannig að... Og þetta geti alveg verið auðvitað, en ég held að hún díli ekki vel við neina af þessum kors eitthvað neginn. Nei. Þegar mid og late game hefur komið, sko. En í meme-klubnum eru við með Jinger Pos 1 PA Jóalda mid Kunga Jörulalli Pos 3 Timbersó Begla Pos 5 Snapfire og Nathan Jörgensen King of Goon og ennþá áhugaverðara sjá þetta saman. Þetta er Iceclaw mid Necro og Centaur Warrunner Fjarki. Já, mér datt það svona í hug. Já, hann er með Counter-Strike facetin 1,6. Já. Sko, ég ætla að gefa casterkursi mitt á Prjónaskóla ömmu. Ég held bara að þeir eru... Nei, meme-klúburinn tekur þetta. Ég held að kúið hjá Timbersó muni vera rosalegt í þessum leik. Já. Ég ætla að gíska á Prjónaskólan. Ef þeir vinna lanes. Good luck, have fun, nýbúin að vinna, sko. Já. Upprópunarmerki líka, glaður. En þetta er svolítið greedy hjá Prjónaskólanum. Já. Það er engin core með timing til þess að fara með level 6 supportum að gera eitthvað, að viti. Nei. Og level 6 supportar eru Abaddon og Centaur. Þannig að það er hvort þeir ekkert að fara að gerast að viti. Nei, þeir geta hlupið hrætt í burtu eða hlupið hrætt í bardagan. Já, þessi Necro mid þarf að ekki að bara gleyma hugmyndinu með eitthvað Radiance timing, held ég, sko. Já, ég er mikill Radiance maður á Necro, sko. Ég veit það. En hefur þú prófað að fara í early mech og fara með liðinu og pussa towers og vera óstöðandi þannig? Nei, ég hef ekki gert það og ég get sagt þér eitt hérna í beinni útsendingu. Ég ætla aldrei að prófa það. Ok. Það er alveg bonkers að fara í mech og spila þetta sem Edward mid. Þryggja manna. Það er Revit. Já.
Er þetta að fara að vera triple kill eða? Nei, alla á double kill. Já, Iceclaw fær killið, Louis seinna. Freka frýtt þeir treyta... Æ. Næstum. Það er kallt úti, þannig var þetta svona stutt. Já. En Iceclaw fer aftur með first blood á lane. Já. Það reyndist honum vel síðast, hann var alveg langastur í networth. Inga þarf að fá sér prik og hann er ekki með prik, sko. Eitt magic stick. Já. Ég held að hann sé ekki með stick, sko. Hann er alltaf búinn að fá sér stórt tango. Já. Hann er ekki með prik, það hlýtur að á leiðinni. Já, á leiðinni bæst. Já. Þriðja nota, Q. Hann fekk stakkinn. Fekk hann prik. En byrju, hann fær fritt reynskrip. Byrju, hvað akkur er... Á get ég alltaf að vera... Jú. Ég meina að það er erfitt að spila móti Necro. Já. Hann bara denier einu creepy og fær eitt last hit og komið full op í henn. Já, pirrandi. Og svo er hann að skemma last hitum hans með að heala og eitthvað. Einmitt. Sko, þetta lane luktar viðbjóður. Ég var ekki til að vera með Centaur fjarka hana sem Sand King, sko. Nei. Og hann er líka með 0 armor. Hann er með 0 armor. Já, mér minni það. Já, hann er með 0. Hann og Tiny með 0 armor. Já. En hann er að fara í 2 ring of protection, en byrju. 70% HP farið. Kemur Grena sem gerir... Þetta verður bara svona. Já. Bot, þeir munu ekkert geta gert hana held ég bot. Nei. Og deny... Já. Ok, Necro alveg... Ég held með Necro. Já. Ég held ekki með neinu liði, ég held bara með Necro í þessum leik. Já, nú heldum með Iceclaw. Ég held með Iceclaw. Já. Ég vil að hann fari einn með sigur á hólmi. Já, 1v9. 1v9. Ok. Ég skil það. Mér finnst Necro Dogshit hetja. En... Ég er Dogshit player. Já. En hún á sína leiki, sko. Ekki að segja að hún... Það getur ekki komið fyrir að hún vinnir leik, sko. Þeir actually ná bara að contesta þetta. Já. En byrju, er hann... At what cost? Já, er hann ekki bara að fara að drepast? Já. Nei. Herðu. Mjög fínt trade fyrir þetta er hann að... Já. Hann reyndar poppaði blóminu á Centaur fyrir þetta. Já. Og Sandstorm á svona hálf kjánulegum stað. Þeir náðu bara þessum ward. Og þetta var á edge-inu, sko. Já. En sérðu 23 last-hits á móti 13 mid. Necro er að pakka hann saman. Já, ég veit það. Þetta er viðbjóður og þetta er nei, ég náðu hann er þessu. Report. Býtu, setti... Já. Það er alltaf samt small victories að skemma fyrir. Þótt hann náði ekki að denia, þá skemmdi hann samt last-hitið, sko. Já, þú veist. Það eru litlu sigranir. Já. Ekki eins og í þarna einhverjum einum pathi og fékkst 10% af last-hit networthinu. Nei, og XP líka. Já, og XP, já. Þú veist, og denies voru bara ógeðslega valuable. Hann er döður. Hann er ekki með cookie, væntanlega með level 2 Lils Redder. Einn á Centaur, áhugavert. Já, 1-1-1 á Snap er mjög gott. Já. Farðu í cookie, skilur. Þú veist, þetta er reposition item, þetta er aggressive og defensive. Eina stönnið þitt. Það er líka hægt að vera að spila það svo lúmst, veist ekki hvort sé að vera að koma eitthvað creepy smettaður eða ekki.
Heru, þetta level 25 plus PA. Já. Ert þú alltaf að miða út frá einhvern lit á einhverjum búningum? Já, nei, ég bara sá það núna henni upp því. Já. Byrjuðu bara Bouncy að eiga fínasta lane líka. Já. Hann bara að treyta frekar jaft á móti Timber. Og reyndar Timberinn örugglega bara sáttur við að vera að treyta fínt á móti Dúsin. Necro að slátra miðinni. Hann með næstu í helmingi fleiri lastir. Byrjuðu þeir skiptast á okkur treyts hana. Új, djú skaði. Þetta var skaði. Kettarinn að gera damage when centaur is damaged. Átt ekki að vera damaged. This increase when centaur is damaged by enemies. Já, hann vantar D-ið hana. Þetta nú cinematic view. Byrju. Þeir eru að... Ok. Solo XP á dráin. Á P. Þarna gerum hún damage á enemy. Já. Já, byrju, þú veist, þetta að þegar hann gerir damage? Þetta ekki þegar hann tekur damage? Hann tekur damage, jú. Já. Það bara eitthvað að spila. Heyrðu, hann drepa. Kom með fyrsta stakkinn. Já. Það alltaf gott að vera komið stakk á 70 mínútu á Necro. Já. En 20 sekundur í Wisdom og það einhvern veginn engin hreyfing. Sandkingin að hlaupa í Wisdomið sitt. Necroin hefði í raun bara eftir killið átt að fara mögulega og kíkja á þetta Wisdom hjá Radiant. Já. Þeir ætla bara aðeins að geima það. Já. Nei, hann farin að hlaupa á stað. Hvernig var það? Þegar þetta var rún, þá ef það safnaðist, ef það gleymdist að taka á 7 mínútu. Þá kom bara nýtt. Já, þá kom bara nýtt, skilurðu. En var það þá ekki double value? Eða þú veist, 50% meira value? Nei, ég veit ekki alveg. Jú, ég held það. En það var eitthvað svoleiðis? Það var sama value og nýja rúnin var. Já. En núna þá held ég að það rippist bara. Aha. Enginn segir það, já. Ég er frekar viss um það. Já. Núna, já. Það hverfur bara. Ekki að það, ég held ég að bara aldrei séð að gerast í srænunum, sko. Nei, fólk er hægt að gleyma þessu, sko. Já. Herru. Leðilega. Það er svo brutur að lemja hana. Já. Hvernig er networthið á þessum? Já, hann er með hotkey á hreinu, hann bara uppslóni, networth komið. Veitu, Cookie búið að skila það blott Q í döður. Nei, hann ákvað að taka killið. Þetta er ekki looking good hérna fyrir botlinið, sko. Nei. Þú veitur hættur með þessi P að fá þau bara slátrað aldrei, sko. Hann er að skilbilda öðru, það getur ekki verið að snapsi 1-1-3 aftur. Hann tók 2, já. Ég held að hann hafi verið að skila núna Q-ið. Ég veit ekki. Þetta er alltaf framför? Já, klálega. Hann var að fá level 5. Þeim finnst okkur við ekki verið búin að fylgjast nógu vel hérna í observerinu, sko. Já. Það var að skrifa til okkar, við erum svo lélegir í þessu. Já. Þess að hann var að kúkja, þannig að hann var með kúkja þannig að hann fekk 5. levelið, sko. Já. Þeir eru að kunga, er að labba topp, labbar samt inn í Ward, bustaður. Þeir sjá það. Það er samt bara... Þeir bara leiðu þessu samt að gerast. Já. Nathan fær killið. Supportan er alltaf mikið að taka killið núna. Þeir er alltaf að kaupa blink og svona snemma. Já.
Æsklóðin ekki sáttur með að sé verið að gefa kungunni eitthvað XP og eitthvað ves. Radiant's middle tower is under attack. Bíddu nú við Fjörlarli heldur áfram. Þetta reynaði 17 manna af dúsu þarna. Ja, þetta var eiginlega alltaf að fara að gera spýtu næra nöðru. Sló við, hann nær honum. Fær ekki stakkinn en vel gert að ná honum. Þetta er 370 kall í Radiansinn. Vantar hann 370 í Radiant? Nei, hann fekk 370 fyrir killið. Ég ætla að segja það. En hann er samt kominn alveg langa leið, sko. Það er samt bara 1000 kall, sko. Já. Hann verður komið með þetta eftir með network þegar hann er með 600 GPM eða eitthvað. Bygglega cosplaya sniper hann, sko. Já. Hann er eitthvað, pos 3 centaur á mér, svo bara, heyrðu, nei, þetta er bara einhverju pos 4 centaur með ring of protection. Já. Ég held að hann eigi samt ekki séns að drepa hann. Býttu nú við. What a jump. Hann bara labbar í burtu. Já, vel gert. Æskló bara Space created. Halda áfram að farma. Klára þetta Radiance eins fljótt að hann getur. Þægilegur 300 tjell. Já. Þetta er svolítið... Ég er svolítið áhyggjur af Radiant ef Necro og Medusa eru að eiga svona fínan leik. Leina Abaddon með Medusa. Skjöldurinn er góður á móti Shaman. Já, en þú veist. Það eru Þann Dúi döður, Bangsi. Það eru frekar vilja Centaur með Medusu. Reyndar, sko. Þegar orðar þetta svona. Já. Herru, Joe Alda reynar... Hann er bara í Lotus. Nei, Link, nei, oh my god. Segðu þetta. Spirit Vessel. Já. Komið örnið. Það er ekkert sérlega gott í þessum leik. Bæði Dusa skiptir hann enga máli og það er Abaddon á leiknum. Já. En jú, gott á móti Centaur og Necro. En svona þegar þú ert core þá finnst mér leiðilegt ef itemið þitt er bara counterað með einu spell hjá einhvern support, sko. Já, sem er á 7 sekund cooldown eða eitthvað. Já. Svona nærði ekki alveg að... Það er bara fít. Djarf TP þarna. Ég veit að það er vord uppi en ég ætla að stunna og drepa á alla, hugsaði Sand King. Já, einmitt. Þannig að... Er hann komið Radiance? Já, ég held að það líka að vera. Hann var fústar á hann, já. Það er bara... Hann er komið að bingo. Já. 14 mín Visto. Hann fer beint í double stack. Þetta stefnir í 1v9. Já, það gerir það. Dire's bottom tower is under attack. Þannig að þessi PA kaupir nullifæðir og slátrar á hann. Já, byrju, þeir sendur út bara til þess að ná PA. Það er með últi uppi á Æsklóð, þetta er búið, hann er döður. Já. Bing. Bang. Bong. Ertu það líka dominating streak hjá Jinger? Þessi Necro er núna bara að fara að farma skítléttilega og er að fara að slátra. Já. X-markið á sjálfa sig, ekki gera góðar hluti þarna. Þeir hlaupa hann bara upp. Hann er samt með faceboots. Þeir eru að pinga eitthvað, getur enginn mætt. Nei. Takk bara towerinn. Skiptir enginn máli að þessi kunga sem er búinn að kasta út botnum sínum, sko. Hvað heitir þetta item? Veistu hvað það heitir? Sem var í kúriernum. Nei, sem var í kúriernum. Sem þú þarft í Spirit Vessel. Er það ekki Cornucopia? Nei. Hvað? Diadem. Já, Diadem, já.
Meina það. Radiant's bottom Þegar hann náði því sko, það var á kúrjunum hjá Gunga að drepið. Já. En veist þú hvað innneitið hjá Snapfire heitir? Buckshot. Já. Já, ég veit það. Já. Ég vissi það. Við vorum einmitt að tala það daginn. Bæðast þú eitthvað sem hann að horfa á mig missa flagberry-creep út af Buckshot. Já. Svo var ég að horfa á replay á þér og þú lentir í nákvæmlega sama. Þetta er viðbjóður stundum. Já. Sko, ég er skítræddur við þessa Medusa. Já, hún er að fara að eiga fríanleik, Necro að fara að kaupa allan tíma í heiminum fyrir hana. Og Centaur Sand King bara svona farma 1-2 item og þá eru þeir að fara með sko. Klára það var mid. Kláruðu þeir ekki bot á hann? Jú, kláruðu það var bot á hann. Þá er DVE að farma. DVE. Býtu, það er eitthvað að hlaupa á einhvern hana. Hann er bara að flýja. Hann er að hlaupa út. Ok, Fjörulalli fær killið. Hann ætlar í pípu beint á eftir Kaja. Það er örugglega gott value. Þarf samt líka Crimson á móti Dúsu seinna. Já, en núna held ég að það sé Necro sem eru vesnið. Já, það er rétt. Þeir eru saman með Necro og Dúsu og það er ennþá bara 1k lít hjá þeim í pö. Byrjaður að farma meira á Necro. Sko, Necron hlýtur að vera að fá sér sjard núna. Ég myndi nú trúnum allt öðru. Nei. Þetta er eitthvað. Ég er ekki fan af þessu. Dire's middle tower is under attack. Sjardinn á Necro er æðislegur. Dire's middle tower has fallen. Já, býtu, hvað, vildi hann ekki? Nei, hann er bara að vera í Lotus Orb. Það er reynda galið að vera að koma í Lotus Orb eftir smá hérna. Já, hann er sjardinn er geggjaður sko, en þú ert svolítið nakin ef þú ert bara ef þú rushar Radiance og fer beint í sjardinn. Hörðu, nærna börtan. Oh my god. Nei, hann er með aðbátan. Er P.A. kannski bara að fara one-shot allt? P.A. farða að farma, farða að berja creeps. Já. Kefti Battle Fury ekki til að berja hetjur. Takk. Hann er komin langlega en að vantar bara recipe í BGB. Já, þetta er svolítið rólegt núna. Mér líður núna eins og Radiant Dire getur keyrt meira á þá. Já, klárt sko. Þeir eru ekkert eðlilega sterkir. En þeir eru líka akkurat að fara að gera það. Kunga er með Vessel sko, hann er ekki að fara að gera neitt á móti ef þeir grúpa þessu saman með Abaddon. Nei, ég veit, hann er náttúrulega ekki hægt að kaupa sér Vessel inn í Abaddon. Hvað hefði hann átt að kaupa sér? Aghanim. Aghanim? Nei, ég veit það ekki, er ekki Radiance the way to go á þessum Kunga? Mögulega. Hann átti ekkert frábært lane sko. Nei. En hann ætti að vera fljótur að recovera. Ég held að hann hefði... Við erum ekki ennþá búin að hlusta með Medusa öskra sko. Nei. Já. Það er drepa hann er bara steindur. Frekar easy.
tower has fallen. Og beint í Torm. Þetta vel tímasett hjá Dyer. Taka top towerinn, þeir ná ekkert að contesta þetta. Sentur hann farmar á meðan. Hver fær hann? Abaddon. Það sjálfsagt. Já, Abaddon. Nei! Nei! Geggjaði shard. Hann að fara að farma. Já. Er þetta ekki bara á hetjur? Nei. Jú. Bonus strength per hero hit. Já. Ég held að það myndi ekki vera meira damage. Farið eitthvað 6? Strength damage? Já, þetta kannski bara alltaf? Já. Strength damage. Á double edge, já. En, ég veit ekki. Kannski fær hann bonus strength á double edge en þarna stakkarnir koma þegar þú hittir hitju. Herru, labbaði í Wisdomit, vinur. Herru, hann að fá 12. Bingo. Já. Það fínt, en ég meina, þú veist, þó að séu strength hitjur og melee í Dyer, þá þessi Timber ekki að fara að gera neitt. Nei, ég sko skil ekki hvernig þeir eru með fleiri kills en Dyer á Radiant einu sinni. P allavega að halda sér vel uppi í net worth. Hvað ætli þeir þurfa að gera mikið damage til að drepa alla kallana í Herðu, ertu að sjá eitt sem ég er að sjá? Centaur er ofar en Sand King í net worth, þó að sé 200 kall. Núna bara konum með 2 offlaneara. Við vissum bara ekkert hver var offlane. Já, Huey eða Dewey eða Louie eða... Dyer's top tower is under attack. Freistandi að taka þetta, já, hann tók það. Sendir Illus að farma á meðan. Kunga spottaði það samt. Út af þessum ógeðslega Watcher eða? Nei. Nei, hann spottaði að hann tók Illu held ég hann sé... Já, hann eftir að setja e-mail á hann. Hann er ekki með neitt Vordona sko. Remúva þessa Watcher úr þessum leik sko. Já. Það er... bara Aegis. Er Bangsi búinn að deyja í þessum leik? Hann er held ég bara 0 death. Já, 1-0-3. Hvar sérðu þið það? Hann uppi, já. Valið á. Svo kemur einn snákur. Já, treyta tower fyrir, já. Nei, ekki lengur. Þetta verður svona 50% HP. Já. En byrju, þeir eru ult inn. Fundu eitthvað annað. Fundu P.A. Bíki P.A.ð. Geggjað ult hjá Snap. Vá, þvílíkt turnaround. Heyrðu, just blink. Á Dewey. Á Huey. Ekki Louie. Heyrðu, sorry að jinxaði Bangsi minn. Já. Þú ert að fá dauðaðinn nummer 1. Ó, döður. Og Louie. Já, þetta var gott líka hjá Dewey. Núna getum við borderline séð hversu mikið damage þurft að gera, eins og ég sagði á hann. Já. Ég bjóstu meira, að þurft að gera meira damage. Já. En það Centaurinn dó eiginlega líka, sko. Einmitt. En ég bara eiginlega trú ekki hvað ég var að horfa á. Ég hélt að þetta væri ekki hægt. En ég er náttúrulega með 2 stafa greindarstölu, þannig að má aldrei glemma því. Sko, þú veist, þurftu þeir að hardcomitta svona mikið við að einn sýni sig, þetta er sama og gerist á hann í Rós. Já. Þú veist, að einhver einn kemur þarna inn í triangle areað og það er klokkúltað inn, Axe kemur og callar sama gaur. Já. Núna einhvern veginn bara Centaur-últað alla tilbaka. Núna gæti líka bara Necro verið með Aegis og þeir að runna niður bot eða mid eða eitthvað. En í staðinn þá voru þeir alltaf spenntir í að drepa og köstu öll í vaskinn. Og núna er P.A. með Aegis og þau eru komið meira networth þá veit ég ekki. Þeir eru góður að krassa mappið í Dyer, svona reiðikrass. Já. Já, það að vera... Það
verið að fara að refsa fyrir þetta, gerir ég ráð fyrir, hjá... Ég sko að heyra í... Já, það er einhverjum replay. leik. Það er replay. Það er replay hérna í horninu. Já, nú skil ég. 300 gull á Sand King. En þetta er alls ekki... Þetta er ennþá erfitt fyrir Radiant. Já, klálega sko. Þeir eru... En P er samt alveg orðin þykk sko, hún er farmeðasti kallinn hana. Kallinn og á móti Necro með Radiance og með Dusa. Hún er 3500 kall meira en Dusa. Já. Þú ætla að segja það sama ég sagði við P áðan. Dusa, farðu að lemja creeps. Já. Að skjóta þig, hún er með búa. Já. Ég held að þeir einmitt ekki að defenda hann tower og Necro er að gera vel að senda út creeps hana. Hann getur mögulega verið... Ég var aftur að heyri Centaur út í sko. Í heyrnatólum. Já, ég er enda líka. Ég er enda að heyra hljóðið af replayinu. Já, það er búið slökku á þarna. Sko, er Dusa að fara í Butterfly eða bara Radiance og fá sér Monkey King bar, eða Butterfly, já. Það verður bara Butterfly nánast sama tíma og MKB. Já. Nei, ok. Jú. Nei, það vantar ennþá 2500 kall, sko, já. En samt. Þú veist, hún er ekki lengi að farma það. Nei. Hefur 2 mínútur á Aegis til þess að farma svolítið aggressív líka. Já, þetta var náttúrulega svona óvart Aegis, sko. Það vilja kannski ekki vera að keira. Nei, en þú veist, hún þarf ekki að keira, bara... Nei, ég er að segja það. Show út waves, já. Centaur á leiðinni í Octarine-core. Viltu ekki fara í Axin eða? Nei, sorry. Er það ekki ástæðan fyrir pickinu eða? Má endilega útskýra fyrir mér hvað þetta þýðir. Af hverju? Er hann ekki bara eitthvað mýma og er bara að fara að kaupa point boosterinn og beint í Axe? Skilur, er ekki bara að stríða liðinu sínu? Please, ekki kaupa það. Gaur, ég ætla að double-edsa þá í klessu. Já. Fá bara endalaus strength þótt að sé max kapp á því. Já. Dire are scanning. Herru, það er verið að skanna fyrstumrúnið. Ok, 20.06 eða hvað var, eða 28.06 og MKB eflaust bara rétt á kom. Já, bara þetta creep upp topp gerir ég ráð fyrir. Nei! Heyrðu! Þetta var styðsta stönn sem ég hef séð. Já, kallt úti. Býtu, núna kemur Timber og gerði allan skaðan sinn á Abaddon en vel gert hjá Huey að fara þarna í baklínuna og frænda sínum Dewey að fylgja eftir. Heyrðu, ég held að P ætti bara að fara að drepa þá. Já, náði. Hann er með 0% manna. Já, vel gert hjá Fjörulala. Fjörus Lárus. Ætli hann heitir Lárus? Nei, ekki? Já, Lávarður. Já. Já, þetta var dálítið yfirprjón. Þeir hefðu að bakka þarna. Já. Eftir þeir náðu að gera vel, þá fór síðan Sand Kinginn aftur og stönnaði þarna hjá tier 2. Það var skrefin og langt. MKB komið. Þeir gerði þetta 11.000 damage og drápu bara 1 eða? Nei, drápu portan, já, kunga og... Oh my god.
Timber svo að íta á Q og bara... Það byrjaði náttúrulega á Mist Sand King stunni, sko. 1000 damage, já. Reyndar. Hann stunnaði bara sama unit og hetjan sín var á. Já, það hefur verið eitthvað misklikk. Hann stunnaði sig sjálfan på brókstaflega. Sko, þessi P.A. bara að detta í 6 slot, sko. En sko, á saman tíma ég var ánægð með að hann var hugrakkur að fara í Lotus á hann á Necro. Jú, ok, hann komið með Sheridan. Fannst hann eins og hann, ég hafði ekki séð Sheridan keypt hann. En þetta samt, þú veist, þessi hetja með 1600 HP. Getur ekki lengur BKB-að með Ghost Route, skiljið, hvað er þetta svo dogshit hetja? Ég var að spila Necro daginn. Já. Ég var eitthvað að vinna leikinn, skilur við. Þú erum búin að vinna. Og ég lapp inn í Fountain, kveikja á BKB og Eternals Route og deipara maður. Já. Nei, ég er Eternals Route-inu. Já. Búin að steingleyma þessu. Heitir mér þess að Ghost Route. Ghost Route núna. Já, ég er bara dó. Já. Fountainin draf mig. Já, þú veist, það var svona, myndi ég segja, sterkasta hliðin á hitjun. Já. Þú þurfum maður eitthvað að plana þetta. Sikur tíma. Jú, alltaf fundin hana, Dewey, nei, hann hættir við, sniðugt. Nei, var ekki með nógu mikið backup hana. Jú, ég heldur að þetta hefði þetta góða hana. Heldur að hinn að náða catch up? Já. Júlan. Núna eru allir komnir. Dire's top tower is under attack. Mér finnst þessi Abaddon vera ekki búinn að gera mikið. Veitu, hann hoppar inn á Shaman. Var þetta ekki blink reveal bara eða? Nei, við höfum röglega að fara í Aethernes eftir á. Allavega fyrsta skipti sem ég sé Shaman byrja fætinn. Radiant are scanning. Timber kom að Axe. Guður, ég kann ekki enda á þessu klukku, sko. Í Roshan. Klukku í Roshan? Kann á þetta, guaranteed to respawn within þetta, en svona klukkan þessi sem við erum að horfa núna á hægri. 0,43 sekundur í að hann verði... Ég skil hana núna, takk fyrir þetta, Observer. Já. En hvað varst það miskilja? Ég sé alltaf bara eitthvað ljós og ég skildi ekki klukkunni. Já, ertu að tala um þessa klukku, myndina? Klukku. Já, einmitt. Það er bara núna búið að einfalda hana með þessu íkoni þarna hjá klárlega. Skanninu. Ég kann á það, sko. Já, ég veit það. Annars þurft að panta hjálp fyrir mig. Já. En ég var bara að tala um svo ljósi á Roshan, sko. Já. Já, komið nóg, ég kann þetta og bingo. Já. Þetta var samt svona punkturinn í unni nú gleymur þess ekki heldur á morgun. Ég horfði sko vinstra megin, ég skildi ekkert í þessari klukku enda, sko. Þú að spila hann Timber? Hann ekki með TP? Herri, maður þarf ekki TP, maður bara Timber tjeina sig á staðinn sem maður þarf að fara. Okay. Og blink. Já. Dire's bottom tower is under attack. TP er waste of money. On jokes. Ekki á deyrið, þá fara það frýtt. Já. Rúsinan í pilsvendanum þegar maður deyr. Veitu, hann er að springa! Nei. Nýtt hann ekki á Q, var það á cooldown? Líka Abaddon. Abaddon er að gera eitthvað. Og Dewey stunnaði inn aftur. Nei, ég held hann að hafa verið döður hvort þeir. Er mín klúbirinn bara að fara að taka þetta 2-0? Þrátt fyrir sko góða byrjun á mjög mikið flashfarmer Dúsu og... Já, Dúsa er fyrir neðan Timber svo. Já. Það er... Dúsa og Necro hefðu getað... Ekkoslam. Já. En langar í eitthvað. Hann Ravage bara... allt radiant liði. Já, mér langaði í Ekkoslam hana, var ég að meina. Já. Já.
og það styttist í nullifærin, þá leikurinn hjá Necro búinn nema hann fái sér BKB. Ef hann ekki með það, Meina, hvað ætlar að gera BKB að þér? Bara ekki hexaður, jú, en þú veist, P-erinn ennþá fara að hoppa og drepa þig. Það rétt að búið að breyta þessu. Getur ekki gott frá það. Það búið að breyta þessu maður. Það bara gerir ekki neitt, en nullifærin er samt sem hafa gott item, sko. Já, klálega. Bara, þá ertu meira useless hetja, 1600 HP, kall sem healar með ult á 90 sekundar fresti. Hann fekk stakk á 70 mínútu og hann er búinn að fá 2 núna á 30 mín. Einmitt. 2200 HP er að fá hjarta, en hann verður í svona 2700. En hann er ekki komið með axe eða það? Nei, hann er ekki komið með axið. Nei. Ég held að hann handli það ekkert, sko. Já, einmitt, svo er hann að fara í Fan of Nice á PA, sko. Það var náttúrulega sjardinn fyrir stuttu, sko, það var dálítið crazy. Ég fílaði það samt. Hvað? Þegar breykið, Fan of Nice var sjardinn. Það var alltaf sterkt. Já, ég veit það. En þá var PA líka ekki nógu sterk. Mér finnst vanta break-item í þann tölvuleik. Já. En hún var bara viable aftur út af þessum sjard, sko. Já, þú veist, hei, það vantar, setjum það á kanda, bara það kaupir enginn kanda, sko. Já, einmitt. Kandaði samt svona smá komað aftur, núna. Á ákveðnum hitjum. Þetta er bara eins og Meteorhammer, sko. Já. Þetta er aldrei kipt. Og kú! Nýtur aldrei á kú! Hvað er hann að gera? Abaddon, skiptir hann engu máli. Reyna að kveikja á skildinu, eða eitthvað. Býtu. Þarna byrjar eitthvað... Já, en hann er bara steindur og Louis poppar út. Bounce er bara að deyja. Hann næri ekki að drepa Joe Alda á Necro. Jingerinn. Abaddon bara líka labba í burtu. Herðu. Það er enginn það er allir með ekkert HP í dagir. Jinger er næst að blinka út á Kunga, vel gert hjá Kunga að bíða eftir hana. En þeir sjá... Cancela TP hjá... Drápa allavega Timbersvæðin. Já, þetta var... góð notkun á buybacks, defenda þarna bot-towerinn og gott fyrir Radiant svona miðað við hvað virtust sterkir með hann Aegis. PA is online, sko. Já. A fair piece. Það er erfitt að vera Jingerinn núna, sko. Grandmaster Drá, Master PA og þetta eru báðar hetjur sem eru svona ekkert æðislegar eins og er í þessum patt, sko. Já. En hann er að sýna okkur að það getur alveg hægt að spila þér ennþá, já. Já, Nullifærin kominn, hann hefði bara dáið á þann á Necro hefði þetta verið inni, sko. Já, hann dó náttúrulega á buybackaði. Er það ekki? Nei. Nei. Ég held að Centaur hafi verið einu sem buybackaði. Já, ok, já. En mér fannst hann eins og hann hafi buybackað á Necro. My bad. Sko, ef hann fer í sjardinn eða Axe og getur þá krittað, split shot, bara Axe og sjardinn, stendur hann þá ekki bara fremst? Það eru allir að lagga. Já. Kissi kissi mjá mjá, kissi kissi mjá mjá mjá. Kitty kitty mjá mjá, kitty kitty mí mí mjá. En heldurðu að... Þetta er, hvað er þetta, maður? Þessi courier fær 1 af 10, sko. Já. Þetta er eitthvað furry lover, sko, sem með þennan. Þessi fær 2 af 10. Þessi fær 4 af 10. Já.
Hedvig, búinn að borða allt of mikið. Drekka allt of mikið. Já. Maður verður dota öl hana. Þegar þessi var nú, kostaði þessi ekki eitthvað? Voru ekki búin að skoða þetta hérna í síðustu viðurinn sem við vorum að lýsa? Já. Þetta var einhverju nokkru dollarar. Já. Það mér finnst hann samt bara svona eins og jólaskraut, þessar dúkkur hana. Já. Það var bara skipað yfir úlfun. Já, þetta einhver anime úlfur maður. Já, X á þennan sko. Já, þessi er frekar nettur þann sko. Já, hann alltaf lagi sko. Kötturinn ekki glaður sko. Mér finnst það þessi töff. Ég er náttúrulega... I'm seriously getting tired of this place. Já, ég held að Radiant hafi tekið Courier Battle, heyrðu, séu það er bara skip. Þessi er bara með spons af Eimskip. Já. Og Kunga. Var þetta Kunga? Já, þetta er Kungu. Heyrðu, þessi gæi, hann er með allt á hreinu sko. Hann kann að velja búninga á Couriera. Já. Er ekki hægt að stilla af Couriera á ákveðnar hetjur eða? Og þegar þú spilar okkur ákveðnar hetjur þá ertu með ákveðin Courier. Jú. Þetta er það. Ég er náttúrulega pæli aldrei í neina af þessu. Nei. Immaterial Girl. Eða Immaterial Boy núna. Já. Nú fáum við ekki að heyra I'm a immaterial girl. Já. Þannig guð. Ísklóin. Já, það er... hvað er næsta dagskrá? Bíð eftir Rós, 2,5 mín. Ég held að Dyer þurfi hennar Rós. Heyrðu, wow, Baba Booey, sko. Þetta er early spawn. Early spawn, það er ekki 2,5 mín. Þetta er... Þið þurfu ekki að kenna mér á það. Ég nota bara klukkuna til vinstri. Já, þetta er 2. Já, ég segði 2:05. Já. Ég væri til að vera Necro í Radiant að lappin í þetta creepið núna. Já. Gott farm, sko. Já, 4-5 range creep, eitthvað svoleiðis. Dæmið þú ekki eftir hvað er mörg range creep, hversu stórt vefið er? Eða bara sérðu stóran blett á mappinu? Ég sé bara stóran blett á mappinu og set blett í buxunar við það, sko. Já. Eiginlega bara quad stakkaði fyrir píða þannig að sjóða þessu vefi. Ekki það var lítið annað hægt að gera. Dyer are scanning. Þeir eru allir torm finna þér píða þarna. Nei, býtu. Þetta er fyrra píða, sko. Já, ég er í bullinu. Ég er í bullinu. Fannst þannig allt í einu svo þeir eru að koma úr, sko, suðrið þarna. Já, þarna var gott að vera Shadow-sjaman. Já, þannig að þetta var annars. DFJ er að farma. DFJ. Radiant's middle tower is under attack. Lúje. Radiant's courier has been killed. Nei. Lúe. Já. Joe Alda. Já. Joe Mama. Huey. Það getur verið svona AI í færum. Lo-ue. Áfram með að lýsa leiknum. Það er reyndar ekkert að gerast. Nei. Bara svona bæði lið held ég að bíða til Rós. Ikke Kla. Ikke Kla er á leiðinni Axe komin með hann. Held að hann ætli samt að eiga buyback, veit ekki að hann vil örugglega bara annað plate mail hana. Ætlar að fara í Shivas og eftir. Heyrðu, ég er í leiknum. Yeah. Þetta er bara ég. Já. Hey.
Ert þú mikið líka fyrir að geima keðjuna hérna bara á öxlunum? Og byggarinn minn líka, ég á líka byggar sko. Já. Drekkvar og byggar, gullbyggarinn mínum. Ég veist ekki að Joe Alda væri svona gamall. Hvað minnur þú? Já, það sést ekki á streyminu. Já. Með eitthvað kall. Já, Rós. Eitthvað kall, þetta Karl Marx, já. Já, það sést ekki á streyminu. Það ekki á streyminu. Myndin af spilinu. Jú, þetta sést á streyminu, já, ok. Sést ekki á... Það bara ekki sjónvarpinu, já. Já, ok. Það að hlæja á okkur. Hvaða heimspekingur þetta? Þannig að já, Genius. Þetta er Alexander the Great. Ég held að þetta sé, já, René Descartes. Sagði observerinn hérna. Erni með fisk, já. Herru, þeir fara loksins í Rós. Þetta er fiskur, ok. Takk fyrir að láta ykkur vita. Það er verið að flingja hennar Rós. Það er refresher og ostur og fánastöng og allt. Já, þetta fer að verða erfitt fyrir Dyer. Það kom bara, núna kemur Double Snakes. Hann er að fara að cosplaya Medusu. Já. Er Abaddon á leiðin í Axe? Nei. Mjög fátækur. Sorry Louis, en mér hlakka til að horfa á PA hoppa á þig Fan of Knives og þú dyrð þá er hann að borða time prokkast, sko. Það verður þetta cinema, sko. Það verður gaman að sjá það. Það er líka alveg Bangsi slatti í húfi hérna. Þetta er upper bracket slott. Bangsi er bara með... Hörru. Það var þetta crazy use of Double Snakes finnst mér, sko. Já, ef þeir missa Raxin, byrjum á því. Þeir eru að stjórna, þeir eru að berja creeps, sko. Já, en þeir klára nú Raxin, en þú veist, Double Snake búið, þeir ætla samt að fight inn í þá, þráttur að Raxin sé döður. Bara að BGB-inn sé að... Ok, þeir drepa Timber. Necro er að reyna... þeir ná allavega... Gaur, ég held þetta verði 67 minnar leikur. Akkur er PA með 0 HP. Já. Kungarömm. Já, þetta var rommið. Ég held að þetta verði 67 minnar leikur og Radiant vinna með einhverjum svona snákum. Ég held að verði einhver svona viðbjóður. Já, jú, það getur þetta verið að stefni það. Þannig að PU fara ekstra reiður á kottan eftir leikinn. Þetta gæti alveg farið í samt báðar áttir, þú veist. Já. Núna... En sko, crazy work á Medusu að fara ekki næst í Axe. Hún er að kaupa Monkey King bar og er með Daedalus og Skadi, sko. Já. Þú veist, þú ert ekki að fá neitt value úr þessum items ef þú ætlar ekki að fara í Axin. Já, þú veist, eitthvað en ekki nærðið nóg, sko. Það væri alveg bilaður munur. Já. Smitu, Huey, post 3.5, últar inn, Timber, mættur. Þeir eru að góða dúsu, þetta getur verið gott ef þeir... Já, nei, hún er döð. Ginger er bara að bræða þá. Já. Enda með Aegis og þeir forsa buybacks. Snákur uppi hjá Shadow Shaman. Er hann að fara í refresher eða eitthvað svoleiðis resandi? Á Shaman? Á Shaman. Jú, það ekki. Skuggaseðkall. Þeir eiga buybacks. Eldur í snák.
Ákveður að nota allt armor og snappaður hérna og gliffaðan tower. Býtu, hoppar inn á Shaman á einhverjum aðstæðum. Shaman er bara ekki svona snögg, Kurigi. Nei, býtu, en... Já. Hann reyndar BKB-aði fyrir Aegis-poppið. Ef þau drepa Lalla, já, finna Timberinn, hann er bæbakaður. Það er stórt. Já, þetta er huge. Finna P. Já, vel gert á Necro. Aegis, segi ég. Núna þurfa þær að... Heyrðu, hún bækbackaði líka, sko. Já, þetta er stórt. Ég hefði haldið áfram. Ég er svo gráður. Já, nei, ekki þarna. Jingerinn er... Þeir eru að fara að ná honum, sko. Hann er með risa AoE burn á Radiansinu. Vá. Bobba boy. Seint bæbacka á Centaur. Hann ætlar að... Sjá, var þetta 1v9 hjá litla sinni mínum? Já. Á Necro? Nei, þetta var 1v9 á P. Sér damage með við liðið. Hún er dauð. Já, meinandi damage við það síðan. Já, en... Þeir kom mittu tveimur buybacks. Hann lappar eitthvað 1v9 þarna, sko. Þrjú buybacks, sko. Timber döður tilbaka. Ég má bara ekki fá það að Necro var að 1v9, sko. Nei, ég ætla ekki að vera með þér í næsta leik þá. Jú, reyndar. Þú, hérna... Þú átt að vera glæstur að rústa. Ok, manna... Þetta er svona eiginlega... Býtu, bæbackaði Medusa ekki á? Jú, hann og Necro og Centaur, þannig að alveg í lokin. Já, og Sandking. Já, það er þetta. No. Já, það er bara... 4 buybacks notið. Já. Það er 4 buybacks, 2 min í Roshan. Já. Þetta er alveg... Þú hefur þessar 2 min til að safna Axe, Dusa. Já, seldu þess að skó eftir 1500 gull eða eitthvað og seldu þá. Og kauptu þér Axe. Já. Þetta er alveg... Má ég segja, hvað er Shadow Shaman með? Er ekki að koma... refresher? Nei. Hvaða bull er þetta, maður? Þannig að fara í... Þeir eru upp í ég ætla að reporta hann. Ok. Hann er klárlega refresher. 2-faldur. Já, ég var búinn að reporta á fyrir takkinu. Þetta var góðu bátur. Tryggja runes. Sko, ef hann geti farið núna, sett snák, refresher, annar snákur, barrackstopp. Mega creeps. Já, ég held að þú sann álega að díla við þetta ef þetta er bara snákur og ekkert pluss, sko. Ef þetta er snákur í eintölu, sko, þá er það léttara. Hún bara dreipir einn í einu. Það er bara hægt ef það er snákur í eintölu, þá er bara hægt að dreipa einn snák í einu. Já. Ert þú góður að muna að nota neutral-itemið þín? Já. Ég er svona góður á flest í early gameinu. En eins og þessi lásabói þarna sem maður fær eins og PM er. Já, ég tek hann ekki. Gleymi alltaf að nota hann. Ég bara tek hann ekki. Úti ég nota hann aldrei. Ég veit ekki af hverju ég gleymi alltaf að nota hann. Ég sko hata þegar ég er með fyrrik klókið og ég gleyma að nota það, sko. Já, fyrrik klókið er mjög gott. Og þessi bói líka, sko. Já. Bara ég spil ekki nógu mikið hetjur sem fari í hennar bóga, sko. Nei. Ég geti mögulega verið duglegar að fara í bógan, sko. Já. Bling, bling, bling. 1500 kall á reytið. Nei! Innsta stönnaður á Nathan, hann nær haldinu áður en að Lotusin kemur.
Býttu nú við, Timberinn springur. Vá. Nöllufær nota á dúsu, gerir ekki neitt. Herru, láttu snákinn berja turnin kannski? Nei. Já. Bara missa á með dúsu. Ok, það er enginn með ult. Og það dóðu 2. PA og Timber svo erum út í þetta. Já. Þetta var 0,2 kúki buxur angul hjá Jóöldu sko. Já. In your face. Hann klemdi allavega ringvöðan sko. Já, klart. Hann er committaður í Eigondisk. Það var nú flott. Hvort brokkar á undan? Eigendiskurinn mættilega... Já, Eigendiskurinn 80%. 80% held sko, en ef til þess kæmi að það væri... 70%. Já. Ennþá, Eigondisk, foul play, refresher orb, Eigondisk, foul play. Ódauðlegur Shadowshaman. Já, vordaneinir halda áfram að lemja. Já. Það verður eitthvað. Farið bara í Octarine ef þú... En ef þú ert með 1 HP, ætli Eigondiskinn og foul playið myndi brokka sama tíma. Herru, Ég það að pæla. Herru, geggja torrent inn í bát. Og er eitthvað follow-up? Það er bara ekki nóg. Já. Ef þú lemur eina hitju, þá þarf ekki action. Það er reyndar rétt. En hann er örugglega með splitshotið á og gerir bara 80% damage. Já. 88, hann er alltaf með talentinn. Þetta er bara að vera þetta dire favorite. Það segir ég Dota Plus. Ég held að það sé 75% dire. 64. Þetta er nú bara, já. Já, þetta er reyndar helviti játt. Nei, 65. Já, þetta er að hækka. Já, þetta er not looking good, bruv. Heldur að Dota Plus horfi á quickbuyið þitt? Það er reyndar. Ef það væri fullkomið við AI, sko. Sjá að Dúsa er ekki með Aganins í quickbuy. Það eru Huey dauður, þeir eru að horfa á Ross. Þeir eru núna... Þetta er að fara að vera game winning fight-in henni. Já, býtu, er Timber ekki að fara... Oh my god! Jú, Timber labba bara beint inn á. Og... hann hlýtur að ná að sprengja Louis. Louis poppaði ekki eins og ult. Hann nær shieldrunnu. Nöllubæður nær ultan. Vel gert! Geggja vel gert hjá Iceclaw að ná að stöða hann með ultinu. Vá. Vel gert. Voru þeir bara að tapa leiknum? Ég held það. Á Radiant. Þeir ætla ekki einu svona fara, heyrðu. Ég veit ekki alveg við að sleppa þessum Ross, sko. Jú, forsa buybacks. Þeir notu... Þeir eru að fara að forsa buyback á það munið 2 degja. Mark my words. Það er enginn með buyback, sko. Já, það... Það er ná haldinu, komið skjöldur, komið hitt á bát, en það er X. Góður shard, nær að dodga allt. Nei, er þetta ekki bara... Jú, ok, 1 dauður. Þú ert alveg að hafa rétt fyrir 2 dauðir. Já, hafa rétt hjá þér. Og núna fær Pia... Núna fær Pia Rossin. En þeir eru komni með buybacksin aftur, þannig að... Já, Pia... Rossin, nei, Ég held sko, mér fannst eins og þeir ætti ennþá middrax eftir, ég var ekki að pæla í því. Það var smá galið að fara forsa buybacks og labba svona hátt highgroundið. Já, og núna er líka bara ekkert bara Aegis, það er refreshir og ostriður. Já, þetta er 4. Rossin eða eitthvað. Herðu. Eigondisk, foul play, Eigondisk, foul play. Snákur. Það þyrfti bara BGB til að fullkona kombóið. Þetta var svo classic. Já, mér fannst svona eins og þeir væri bara að fara að lemja frá low ground á racks. Og auðvitað eru bara með creeps í nánast baseinu, það komið hálfa leið creeps bara top lane. En það er samt 40 sek í þá, sko. Þeir sjá þá líka alla í 0,5 seki viðbúð því að Warden er að dýja. En
Þeir eittu buybacks. Dire's top tower. Þeir eittu svolítið að buybacks á Radiant, sko. Snákur 1. Það engin creeps í baseinu. Ok, hann að lemja snáka og hetjur til skiptis. Snákur þarna. Hvernig ætlar hann að lemja? Hann ekki með split shot á þegar hann mantaði? Jú, hann með split shot. Hörðu! Jinger með Eikis. Eikis farinn, Timber dauður, þessi ára buyback. Hann á ekki BKB á... Nei, hann að reyna að hoppa. Og nú þurfum við Sand King, já. Vá. Ég vil fá Wardcam. Wardcam. Sjá þetta. Ward. Heyrðu. 40... Stjórn á honum. Hann að stjórn á honum. Þetta. Nei! Oi. What a Þetta battle production, sko. Dagir. Þetta var líflína dagir. Oh no. 180 HP eða hvað það var. Já. Sjáðu þetta. Þetta nú valla hús, þetta bara einhver steinn. Er þetta ekki högkúpa á drek? Er í alveg látið creepin fara þaðan út þetta litla gat? Það eiginlega bara... Já, hvernig komast katapultinn? Þetta við að vera að pína, sko. Herru. Hann bara fór labbaði. Döður við þar á buyback. Hann ekki að lifesteala sig þetta í gegn. Allir að... Heyrðu, hvað sagðirðu? Bjarga honum! Nei, hann döður. Þetta búið. Já, GG. GG. Þetta var alvöru leikur. 60 mínútur slétt. Þetta ekki að fara að vera kallað hérna? Það eiga ult. Nei, hann ætla bara... Með... Bang! Level 25 talentinn. En hann að kýtla á, sko. Við þurfum bara að verja í 86 sek. Þá verður Kia komin aftur. Við erum að fara að fá Game 3 sýnist mér. Já. GG vel played. Og virkilega vel played var það hjá ömmunum. Þetta var reyndar svolítið mikið sko back and forth. Eiginlega... Já, early gameið byrjaði vel hjá Dagir. Mér fannst samt Radiantið vera sigur vissara í... Lengri tíma. Lengri tíma, sko. Já, það geti alveg verið akkurat málið. En já, þú veist, það er 32-31, sko. Einmitt, það var mjög jafn leikur. Og svo er þetta bara Medusa, þú veist, þetta er alltaf svona að maður er á móti Medusa. Já. Maður er eitthvað sem ég að vinna leikinn allan tíman og svo er Medusa bara, nei, ekki núna. Já. Og bara, það er ekki hægt að drepa hana. Við reyndar glimtum hérna að gefa MVP fyrir seinasta leik. Já, og þennan. Og þennan. Ef að... Sko, það fær bara að fá allir... Byrjum á þessum úti, hann er ferskur. Í seinasta leik, segi ég. Þú veist, það fá allir í seinasta leik MVP. Í þessum sem var að klárast? Nei, í leiknum undan, Game 1. Fá allir MVP sem unnu. Já, ok. Sko, MVP... Þetta var svo mikið... Þetta er klárlega Necro MVP. Er það ekki? Ok, þú mátt bara ráða. Hands down. Ég var að fara að gefa svona lúmst sjátt á Sentorn. Já, en... Það var bara... Hann er 6-1-6, ok, kannski er ég aðeins að bulla, sko. Já. Aðeins að bulla, sko. Sentorn gerði 20k damage, sem er nú ekkert svakalega mikið. Necron gerði slattag damage, eins og Dusan, 50 og eitthvað. Sjáðu hvað hann er góður að snúa sér á Necro, hann er ennþá að snúast, sko. Já. What? Heyrðu! Wow! Það er partí. Ég vissi ekki að þetta væri hægt. Ekki heldur. Já, þessi Sand King var smá underwhelming. Já. Bara Sentorn var... Hann fekk sér Octarine Core á Centaur og vann leikinn. Já, ok, hann er... Ég veit ekki, mér fannst hann hérna... Hefði auðvitað geta farið í Axe og þar alveg má hann ekki eiga skilið hérna MVP. En er þetta ekki bara... Dusan eða Necron? Nei, Dusan fór heldur ekki Axe og ekki skilja MVP. Nei. Necro. Eða bara observerin í þessum leik. Já. Fyrir þess að góðu snúninga.
Já, Þetta Necroin gerði kannski ekki mikið í leitgame, en hann svona hélt þeim var allavega góður svona að halda þeim í burtu og halda þeim að floti í... Mér finnst hann vera góður að koma sér út úr vandræðum með þessum shard. Hann náði því 2-3 og... Veitu, akkur... Hann er 7-2-21. Ég var að lesa eitthvað bull á hann. Já. Þetta er Necro MVP... Já, klart mál. For sure. Þeir eru að... Já. 1v9 Necro. Já. Ég vissi að það myndi gerast Necro. Besta hitsan í leiknum. En já. Þá er það bara smá pása og fara í Game 3. Og Game 3, já. Ég er spenntur. Já. Mér finnst það svona bæði lið og báða leikinum búin að spilast þannig að svona anyone's game. Já. Svolítið þannig. Bara for sure, sko. Tvö mjög jöfn liðin sem við erum búin að sjá 1-1. Já. Og það er bara hver ætlar í upper bracket, hver ætlar í the losers bracket. Já, sko, mér er svo slæmt að heyra losers bracket. Já, bara... Ekki lower bracket. Keppa hér. Þetta er upper eða lower, eða... Losers bracket. Já, losers bracket fyrir þann sem tapar næsta leik. Já. Það verður bara komið ljós eftir skamma stund. Loser og ný loser. Já, loser fyrir loser. Já, og bara... Herru, tökum smá hlé. Svo við förum í næsta draft. Sjáumst þetta stutt. Býttu hann að skipta akrein? Radiant team back. Welcome everyone to the Kia Tiltbooth Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brookie getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tiltbooth Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Game 3. Game number 3. Ég held að draftið sé bara byrjað. Já. Og... Nei, við höfum ekki séð þetta áður. Undying. Sand King og Snapfire. Já, það byrjaði alveg eins. Og Abaddon, en það er Undying. Já. Þeir að flýta sér. Já. Þeim langar að fara að sofa. Heyrðu! Var það remake? Já, gætir en þetta eitthvað svoleiðis. Nei. Heyrðu, cancel that. Já. Heyrðu, nei. Jú. Uncancel that. Býtum við. Þetta er nákvæmlega sama draft hjá PvE. Já, þeir eru að skemma drauminn okkar í meme-klúbnum. Já. Klinks. En þeir taka Klinks. Hver af þeim spila Klinks? Þeir ætla aftur að vera með engin svör fyrir þessari dúsu mögulega. Þeir banna kes. Ykkur kesar? Ég hef nú alveg verið að sjá hann kesara, sko. En já, þetta var remake, svo að þeir... Ég meina, við kvörtum ekkert yfir því hérna í... Nei, það er bara... Við erum með alveg eins hetjur, nema þeir taka Lionin síðan í last pick, eins og ég var að halda á þann. Sko, þetta er... En býtu, taka Lionin, þannig að þetta er þá Centaur offlane. Þeir taka ekki, Þeir ætla ekki eftir í Centaur fjarka. Nei. Þótt það var gott fyrir það en... Necro last pick. Já, það er nú verið fínt að sjá það aftur, sko. En ég meina, þeir svara með kunga núna og vita að þetta er Sand King mid. Þá fáður ekki Necro kunga aftur í smettið. Nei, þannig að þetta... Það geti reynst kungu tölvöld betra, en á sama tíma Sand King er ekkert að fara að líða fyrir það. Hann er bara að fara... Já, hann mun eiga aðeins betri leik núna. Á kungu? Já, held ég. Það er viðburðar mútið þessu Necro. En þú ert þá að segja mér að þetta er Klinks carry og Undying offlane. Við sjáum það hérna núna. Já, purely offlane Undying. Það er bara í meme-klúbunum er Bigla, Pós 5, Snapfire í þriðja sinn í kvöld. Fjörulalli Pós 3 Undying. Nathan Jörgensen er Pós 4 Jakiro. DJ Inger er Pós 1 Klinks og Jó Alda fer Pós 2 kunga mid. Já, og ég tek einu svona kynnin ömmunar eða prjónaskólan. Þetta er bara sömu hetjur. Jú, þeir eru náttúrulega búin að rollswappa. Þetta er mid Sand King á Louis, Hui eða Dewey. Man aldrei hverju hvað. Rippra bara upp. Já. En þeir taka Lionin hana í staðinn, þannig að þetta er Lion Pós 5. Eða kannski leinaðar aftur Abaddon Medusa. Það er ekki hljóð í Dota. Nei. Daddy chill. Goodness. Eins gott er lögðu þetta fyrir endan á Kitty Kitty Mjá Mjá, sko. Já. Annars hefði ég kilt í borðið. Við erum ekki búin að sjá mikið af einhverju svona brawli level 1, var það ekki í... Jú, hvað meina, það var 2 kill á hann. Já, það var í báðum leikunum. Já. Já, fengum við einhverju kills. Joke. Kesi með GOG, by the way. Já, þeir sem eru með augu hafa séð það. DJ Inger, sko. Já, Bangsi er á svona blöðstöðu ég, bara, já. Abaddon er á hest. 30 seconds to battle. Við erum með svona nokkrar augljósar staðarendir. Nokkur skinn, er Kes komin með skinn? Nei. Býtum nú við, enginn má spila með GOG. Ok. Það er... The battle begins. Smá grín í Kes með munn. Eru þeir að meina bara fuglar sé ekki með munn þá, eða hvað? Ég veit ekki. Bara goggur jafnt og ekki munnur. Ég heldur séu svona...
Ég held að séu bara all-chatta til að all-chatta svona, ég alveg ekkert stressaður fyrir þessum leik. Kannast ekki við það? Jú, þeir skjálfa í stígvélunum, sko. Já, ég reyndar all-chatta voða lítið, sko. Ég mikill all-chatter maður, sko. Já. En þetta byrjar, já. Þetta byrjar mjög rólega. Það jafnt net worth. Já, það var ekkert first blood núna. Það náttúrulega Ice Claw búinn að fá bæði first bloodinn í fyrri leikinum. Já. Núna fær hann. Þessi reynskriptina, vel gert á fjörulala. Það erfitt, sko. Það stórt ef Jakiro og Undying fá level 2 snemma. Já, en sko, Undying Dúsa náttúrulega hardnáttir. Já, alltaf góður á móti. Nei, en Dúsunni, sko. Já, og Abaddon á móti dreganum, þetta alveg frekar erfitt fyrir þá, sko. Já, þeir ættu að slátra þetta. Hefðu mögulega átt að fara á beglu á swappa lanes. Nei, þetta var alltaf fljótt að gerast. Hver heldur að vinni þennan leik? Ég held að ég eiginlega bara að horfa á draftið svolítið núna og bara toppleinu sem vorum að tala ég held að það Dúsa fái bara frían leik svolítið aftur, sko. Já, ég held að Pö vinni þetta. Pö? Já. Já. Jú, þú veist, ég sé ekki hvernig þeir eiga að skeila inn í late game móti Dúsu með Klinks. Nei. Undying Kunga. Það verður röff. Og ég held að Snapfire hefði þurft að leyna topp, sko, til þess að vera að gera nákvæmlega þetta. En kannski finnst þeim óþægilegt að þú veist að hann fari frá Jinger, vanir því. Skil það svo sem vel, sko. Þú veist, topp 5 mest buggandi hetja á lane. Já, Lion, Manadrein, viðbjóður. Já, þú veist. Svona gameplayi minna mig bara á eitthvað svona þú veist, velkomdu Dota You Suck Purge video, skilju, bara notaðu Q-ið þitt og Manadreinaði. Ok. Mér líður smá eins og Kungan sé kannski að fara að vera smá vondur við hann Sandkong, sko. Já, það vel gert hjá Lion að taka allt mana. Já, og úi. Herru, byrju, Dewey. Hann með blómið. Nei, hann fær, vá, Dewey fær first blood. Blóm, Lion sökkar, hann samt það samt stikk og það náttúrulega það var ekki stönn að koma hjá þessum Lion eða eitthvað. Nei, en það var líka skeleton að lemja hann, sko. Hann var alveg að fara að deyja. Já. Hann var með 4 stikk á ég held að það verið mjög chainmail á Lion. Ha? Í Courier. Skil ekki Lítur nú við. En bara að fara í first item mechanism. Já. Eða bara value chainmail á móti Snapfire Klinks. Kannski eitthvað sem Ring of Protection hlutfallslega hefði getað græjað en hérna fyrir 2 minni penning. Hvernig ætlar sé Abaddon að fá Arcane ringin, hvað sem hann heitir? Ring of Basilius? Ring of Basi. Og Sucky. Sjáu þetta bara allt mana samt í farið, 60% mana. Já. Farið. Dewey með 35 meira HP úti, hann með hann armor. Ok, hann samt alveg að fara að bræða hennan. Hann nær honum.
Þarna hefði ég buckshotað. Já, ég var að fara að segja. Var að fara að segja það, sko. Sand King, Kunga, alveg jafnir. Fleiri denies á Sand King samt. En þessi Dúsa með 0 mana. Já, þú veist. Svolítið óþarfa sköldur hana, en whatever. Öryggi á brotin. Já. Já. Hörðu, það nær honum. Kommittaði ekki einu svona ult. Þetta var bara... Var hann bara ekki að fá 6 þarna? Jú, hann hefur verið að fá 6. Dripur hann. En samt King líka í 6, sko. Ói. Þeir eru reiðir út í hvern annan á botleininu. Heldur betur, þetta er skemmtilegt lane að horfa á. Já. Herru, það komið Ring of Basi á Snapfire. Hann samt í pókanum, sko. Já. Pocketar þarna bransið sitt, setur ekki Basi upp. Myndi halda sér meira value í Ring of Basi heldur en Iron Brands eða Sentry. Já. Hann neitar að nota það. Já, hann hatar mana. Já. Það er bara ein hetja í Dota sem ekki með mana. Ein hetja í Dota sem ekki með mana? Já. Huskar? Já. Já. Þetta var smá galinn blood grenade eða hvað? Teleporting. Æjæjæj. Það kemur núna með ekkert TP in your face. Já, ég held að... Nei, býtu. Byggla alltaf að kúkja með undir 100 HP í burtu. Já. Komið Basi upp, sko. Já, Bransir komið niður. Backpackar hann að... Sörklitið. Æjæjæj. Tankaði Sandstorm til þess að reyna að ná þessu Tidebringir á hann, náði síðan ekki, það feels bad. Lion með level 3 mana drain eða? Já, pottet. Já, hann ætla bara að vera... Já, hann ekki svona komið skó, bara með eitthvað chainmail. Windlace, please, eitthvað. Nei! Það byrju, okkur... Heyrðu, ég held að það drepa hann. Eða hvað, heyrðu? Jú, hann reyndar... Þetta var príkom á skildi. Já, hann setti alltaf snemma. Vel... Ekki nóg. Og manadreinar Jack-heroinn. Eflaust... Nei! Þeir eru berjinn af Tombstone fyrir ekstra. Jack-hero ætlar að fara inn og deyja. Já. Hann ákvað að fara í Valhalla. Þú verður að halda á vopni. Hann hélt ekki að neina vopni. Þarftu að vera með vopn til þess að fara til Valhalla? Já, þegar þú deyrðin battle, sko. Þarftu að halda á vopni. En ef þú ert bara eitthvað fighting till your last breath, búinn að missa spjótið þitt og... Bara, þú er ekki missa spjótið þitt. Það var ekki dreif mig strax. Ég ætla að taka upp þessa exi sem ég fann á jörðinni. Þannig að hann er alltaf að tanka allt Sandstormi til þess að ná þessu og svo nær hann ekki. Lendur bara creepið og fara út. Þú ert að segja mér að meme-klúburinn er búinn að vera radiant í öllum 3 leikinum? Já, ég var með þetta pælið svo á hann. Eru hinir að preferensa þá picks og þeir greinilega radiant og er alveg sama picks? Hlýtur að vera ekki svo leiðis. Lion á kom... Æjæjæj. Oj. Þetta var fyndið maður. Hann var að fara að komboa hann, sko. Kemur einhver Lion level 6 bara og fingrir hann. Og fær stakk. Það var bara geðveikt fyrir Sand King, sko. Þetta er rotation.
Kom hér á Tombstone. Eflaust bara fyrir hennan stakk. Nei, hörðu! Dreigir tilbaka. Og skjöldur. Þegar þú ert Jakiro á móti Abaddon, er þá ekki, þú veist, er þá ekki pointið að reyna að hrækja, reyna að hann hendi út skildinum og svo nota Q eða öfugt? Það ert ekki að reyna að stakka það ekki? Já, annarkvort allavega, já. Já, þú veist, þannig að þú ert aldrei að komboa það. Tombstone farinn, nota ulti á fjörulala. Sko, þegar maður spilar undan engaflegin, þá finnst mér hann useless nema maður sé með ulti, sko. Já, hann, náttúrulega, bara þegar hann er með ult á hann að góa. Já. Og án ult 100% bara GTFO. Þetta, hann skautiði mappi, þetta er svo öfluga byssur, sko. Nei, hörru. Clockwork cosplay, sko. Ef þetta var Enchantress. Hörru, hann drepur Courier. Across the map snipe. Þetta var að svala sér bang, bang. Sko. Já, stöðu, og lappar með the swagger eftir þetta, sko. Já, andjóks. Buxurnar á hælunum taktar. Ok. Bang, bang, heyrðu, gæinn er... Nei! Jú, hann er honum. Nei. Gæinn var næstum nettasti gaur á Íslandi í smá, en hann þurfti að klúra þessu. Já, býtu... Klúra hann einu glopið hana. Hann hljóp svo hratt að hann missaði og datt. Eitthvað svoleiðis. Já. Goodness. Regeneration. Það komið blink á samgóng. Er þetta replay af því sem gerðist í fyrsta leik? Mér sýnist að hann fer á rétt target samt. Hann þarf bara að... Nei! Hættu! Drepið sama kall, strákar. Já. Ok, whatever. Blinkreveal búið, reyna að fá eitthvað... Svo bara... Fyrir þetta Klink-sinnir típiðar heim. Hann típiði heim, getur hann ekki bara breytt sér ykkur að kalla og... Hvað HP? Death Pact? Jú, en það var með 1 HP. Já. Hann fær ekki... Svo mikið HP úr þessu. Jú, það er samt alveg 20% eða eitthvað held ég. Af max? Ég veit ekki hvort það sé prosentilegt eða eitthvað x mikið. Já. Ég spila ekki Klinks. Já, hann er nú bara lítið spilaður. Finnst mér. Já. Ég held að byggja... Þetta er Lion að... Öndaginn TP er bara inn í... Ekki döða sig, þeir drepa Lion. Þetta er einhvern veginn annað strightline. Hann er bara að drepa á. Já. Og Sand King kemur, sprengir á. Kunka... Nei, er ekki Dyer bara að fara að deyja í þessum tóm? Allavega er... Þeir finna Sand King. Nei, hann var trigger happy á þessu... Já. Tornado. Nei, Torrent. Nei, X-inu, já. Radiant's top tower is under attack. Þannig með level 4 X sko, þannig að það geta verið þolinmóðari á... Hendur hann tilbaka. Er þetta ekki alltaf jafn lengi bara reynd? Og cooldown? Jú, bara, þú veist... Þegar þú er komin með max þá þarfst ekki að hafa áhyggjur að því að henda upp torrentinu, eða ekki? Enemy delay, ally delay, já, það er bara sama. Já. Það var gott störn hjá ísklóni. Já. Dyer's top tower is under attack. Dyer's top tower has fallen. Ætli Klink sem breytist ykkur á rotti á eftir og fara að slátra alltaf einhverjum turnum. Já, geti gerst en þeir
þeir geta elda hann uppi með sendarúll. Radiant's bottom tower is Já, under já, attack. ég segi nú bara svona. Já. Ísra 1500 frá Manta. Hvernig network chartið þarna? Þetta Radiant's bottom tower is under attack. já, þetta svona frekar jafnt ennþá. Bara mjög jafnt. Cookie í fingur. Þeir drepa. Og beiglaði döð líka, sko. Nei, jú. Svo nála turninum. Já, kannski. Nei, kemur samt Hún döð líka. Já, sendarinn hætti samt. En hann döður. Lúi með lastið. Núna ég farin að halda að sé að spila svolítið eins og áðan. Þeir að taka yfir early gameið á Dyer og Dusa fær bara að farma á meðan. Desso komin á Kling, nú vill hann fara að fá eitthvað kills. Amplified damage hann á það. Og sprengir. Ísklófan ætla bara að chilla í útgýðinu hann þegar hann. Poppar ult á Sandking. Lifir hann. Já, hann var með góðan stikk hann. Samt einhver skellís að lemja hann. Það lægja með blink. Ég sé ekki hvað Dyer á að gera þarna. Þeir eru 4 að vinna og þetta er ekki lengur. Overstayed, eitthvað smá. En Dusa að farma allan tíman. Það eru vel gert hjá Radiant. Það refsa fyrir að þeir biðu alltaf lengi þarna. Já, ég var farin að halla svona dálítið á að þeir var að fara að prjóna yfir á Pö en svo bara sögðu Radiant nei. Þetta er allir leikinn alltaf búin að vera mjög jafnir, sko. Sko, fór hann ekki í Radiance núna á Joalda? Það hann fór ekki aftur í Vessel á móti Abaddon. Nei, Blade Mail, einmitt. Það er tölvöld betra. Já. Vessel á móti Abaddon er svona frekar galinn pæling, sko. Já. Nei! Gerði meira damage en Vessel í síðasta leik. Bara þetta Blade Mail. Já. Og örugglega þrefalt meira, sko. Já. Herru, þú hafði rétt fyrir þér, hann er byrjaður að rotta, sko. Rottast aðeins. Smóka. Engin fingur samt. Nei, æjæjæjæjæj. Datt í Fog of War á sama tíma og hann ætlaði að hexa eða störna. Dyer's bottom tower is under attack. Já, núna er network lítið. Þið voru svolítið jafnir allir á korarnir, svona helstu. En aðeins fara að komast network lítið á Dyer. Sko, núna er allavega einhver sem getur farið í Diffusal Blade. Klinks er að kaupa það. Já. Ég meina Klinks spurningu. Já. Skjóta kattanir hans líka Diffusal Blade? Nei. Út af þeir skjóta Desso, sko. Er það? Já. Þeir myndi aldrei prokka Maelstrom. Skilju? Nei. Ég haldi ekki. Þeir prokka allavega Desso-unum. Ekki Desso. Skal tjekka. Ekki Desso, meina hann þá að það gerist ekki með Desso? Nei, ég held ekki, skilju. Annars myndi það prokka Maelstrom eða eitthvað, skilju. Kannski er ég að bulla bara. Já. Kannski ertu bara að gera það mikið mínus armor að kallanir fara að gera meira damage. Ertu að tala um sko að sama hljóð kemur? Eða skilur þú veist,
örvarna þínar verða desso-örvar af skeleton. Já, það ekki? Jú, það geti verið eitthvað visually, en ég held að þeir séu ekki að desso hitta, sko. Það væri galið. Hann er að fá hella stakka á. Hörru, gott Snapfire ult, sprengir hann ekki. Nei, okkur fer ekki á. Ó, hann var að skjóta á Louis þarna. Ice Claw var dauður. Það er bara, þetta er Roshan hérna á þessum öndæðing. Já, hann er samt. Stunns. Já. Nei! Dauður. Og Joe Alda kemur inn til þess að deyja. Býtu. Öndæðing er bara að koma aftur. Hvar? Vel gert. Nei, hann er dauður. Vá, Ice Claw lifir í gegnum allt þetta. Og stun, setur sinn í stun, Lion og follow up. Dusa er bara að fara að klára hann leik. Já. Hvað er að gera? Ég veit það ekki. Nei, missar. En þeir eru með jafn frábært stun hjá Lion hana. Á stönnum hjá Sand King. Já. 27k damage í þessum fight, maður. Já, Dusa trónar á toppnum hana, fekk líka bara lemjað á alla. Já. Hún er bara tilbúin, þú veist, þeir eru ekki meira en svör núna og það er smá í að Klinks fái Desso? Nei, hann er komið með Desso. Nei, já, Diffun. Diffun, já. Diffu, Desso, Potato, Potato. Og svo þarf hann hérna sem var gamli Sjardin eða gamla últið hans eða hvað það var. Burning Army. Já, er það ekki Sjardin? Já, Burning Barras, hann þarf það. Komum með það. Þá getur hann Desso prokkað aðeins. Diffu prokkað. Diffu. Ég er búinn að rugglast núna, sjálfur. Komið 2 stakka eða 4 á Dessonum. Já. Akkur færðu bara ekki 1 stakk, akkur þarf þetta að vera 2. Var þetta ekki sko að þú, ég held að það sé bara ekki búið að laga það, það er samt góð spurning. Það var sko fyrir assist farið 1, kill farið 2. Og núna er það bara 2. Fyrir kill og assist. Já, ég held það. Já. Það er svo leiðis. Já. Mætti samt alveg laga það í bara 1 sko og lækka það sem hversu marga þú þarf til að vera maxaður. Új, maður. Þetta er svolítið Radiant í hnotskurð. Það er einhvern veginn Bánsir sem það var að deyja held ég bara. Já. Það er sant, þú veist, Lion getur sökkað hann. Þeir eru að fæta inn í Tombstone'in. Louis deyr. Centaurinn eflaust líka. Við Sand King ætla samt að svara inn í 20 zombies. Og drepur það alla líka. Dusa náttúrulega komið full mana. Vel gert hjá Ice Claw. Oh my god. Drepa ekki hennan Tombstone. Ég held að þetta væri ekki að fara að gerast. Nei, einhvern veginn. Þeir voru svo lengi að drepa Centaurinn að Perfect og Conny nálægt highgroundinu. Perfect fyrir Sand King að ult inn. Kom náttúrulega með Axe og sprengir það bara. Já, þessi Dusa er ekki að fara að vera problem. Hún er problem. Já. Þeir yttu öllu í hana og Centaur lítur bara R og hún er bara farin. Er Dusa item eins og öðruvísi? Fekk hún tiltal frá sínum þjálfara? Það er náttúrulega kannski ekki komið svo langt í leikinn, en þá bara standard items. Það komin með Manta Butterfly. Líka ekki á móti Shaman, það er ekki alveg jafn mikið value að fara í Sjardin. Hann ætlar í Bloodthorn. Það var ekki gott þegar Dusa ítir bara að Mantaði sitt og negate þetta Bloodthorn. Þetta er Klinks að fara í Bloodthorn? Já, hann var alltaf með að Q-að. Þarftu ekki bara... Ég veit ekki alveg með... Nei, Bloodthorn á móti Manta og Abaddon. Já. Þarftu ekki bara fara í eitthvað... Survive, BGB bara. Jú, ég veit ekki alveg. Ég er náttúrulega engin Klinks connoisseur, sko, þannig að... Nei, en þú veist... Orchid er ekki málið, sko. Nei, sammála.
Líka bara Hver orchid targetið þitt? Lion sem manadreinar og BKB-aður áður en hún það orchida. Já. Ég veit það ekki. Ég veit ekki alveg með þetta orchid. Það eru Ísklóin. Ok, þetta góður fight fyrir Dyer held ég. Já. Tombstone döður. Byggla döður líka. Lion fórna sér samt. Gott stönn áður hann deyr, hann skjöldaður upp. Hann springur. Ég veit ekki eins og hvað drapa hann. Og Kunga klippaði hann einhvern veginn þarna. En Kunga döður fyrir þetta. Hann stönnar nær Jakiro. Og næra sandstormað á báða. Jolda lifir glúta á romminu. Fjörulalið döður samt. Hann þykkur. Jinger bara að taka meira HP heldur en gera á móti Dewey. Ok, þeir voru nú heppnir á Radiant, hvernig þetta fór. Já, þetta hefði getað farið verð. Ég held að þetta myndi bara næstum vera tíma, allir bara hlaupi í burtu með ekkert líf. En þetta er ekki að fara að verða eitthvað betra, sko. Nei. Ég veit ekki alveg hvað Klingsinn á að gera hérna. Í þessum leik. Hann committaður í orchidið. Já, hann hefði nú bara að fara í MKB eða eitthvað. Já, einmitt. Það líka bara svo langt í þetta Bloodthorn. Já. Hvað resepíið á Orchid? 600 kall eða eitthvað? 450 Orchid. Já. Þannig að hann komið með Orchidið allavega. Ég veit ekki hvað Bloodthorn resepíið Nei. 1350 eða 1100. Já, ekki svo leys. Byggla komið með shard? Bara að segja, hann með shardin á Bygglu? Nei. Hann fyrir aftur í 2 item áður en hann fyrir shard. Ætla þeir takið Torm á 32. mínútu. Ég held að það sé ekki hægt, það nýlega búið að drepa Tormin. Já, rétt hjá þér. Tóku Tormin ekki neitt sérlega snemma. Invisibility. Radiant are scanning. Ég stressaður fyrir næsta fight fyrir hönd Radiant. Já. Mér finnst það vanta Klinks eitthvað staðar að möndla í turnunum, sko. Já, Jolda sýnir sig. Ég held að það séu mistök. Þeir committa öll á Jakiro, hann gerði allt á gólfið þarna. Já. Hann hatar triangulinn. Já. Og bátur notaður. Tombstone notaður. Þeir nota allt á Radiant. Fyrir 1 centarult. Þeir eru ekki að fara það er bara plate mail BKB inn í Axe hjá Kunga, fíla það svo sem alveg að hafa stoppað við í BKB og frokka Rosin, þeir ákvað bara að fara í hann. Já, setja bara Aegis á Dúsu og láta hann að fara að berja turna, sko. Já, þetta er næsti Aegis á Sand King angul, sko. Hann bara er dauður á Klinks og að reyna að drepa Dewey. Senton. Já. Þetta er Tombstone. Lion og gott cookie. Hefði verið með 250 meira HP ef hann væri með shardinn, en 200, já, það var ekki svona 250. Ok, Dúsa. Ekkert manna, en Klinks er bara steindauður. Dúsa þarf ekki að halda áfram. Þeir eru búin að vinna fætinn. Klinks er bara að deyja og að vera til, sko. Ég veit það. Þetta er ekki alveg nógu gott, sko.
Radiant's bottom tower is under attack. Vigla finnur DD tekur það bara. Engin Klinks eða Kunga tilbúinir í það. Hann var ekkert alltaf langt í Daedalus. Nei. Hann fari í Axin samt. Eftir það. Vonandi. Dire are scanning. Ok, það er 18:26. 6k lít á bö. Já. Hvernig er Sandkingin bara að halda í Medusu í network? Það er náttúrulega frekar auðvelt að flash fram á Sand King. Það er samt engin Medusa. Nei, nei. Rossian þorði ekki að kíka upp á hæggrandið. Nei. Já, þessi Klinks er ekki að solva neitt með þessu Orchid pick-up-i. Nei. Herru, þeir finna perfect targets hérna, báða supportana. Undying kemur, reyndar. Gerir örugglega mikinn skaða, en dúsaðist niður og tekur út tombstone'um bara strax. Kemur það bátur. Jingerinn mættur. Já, en dúsa últar á báða, þeir eru döður á Kungu. Anna er að taka hann með niður með sér. Þokkalegt. Svona miðað við að þeir fundu supportana þá enda þetta allt í lagi. Vel executa. Já. Já, Radiant svo sem. Já. En já, og þess núna er hann bara komið með Daedalus og auka 1000 kall kominn eftir þetta. Já. Á bara 3200 í Axe. Og var ekki eins og nálægt í að deyja. Nei, þú veist, hann var bara í baklínunni að lemja sko. Þetta væri rosalegt snæp ef hún nærði að klára Rossin einn, elsku Klinks. Undying ætlar að hjálpa, en Dire vita þetta held ég. Sáu Undying hlaupa þarna inn út á vordinum og sjá, en þeir klára þetta. Abaddon með stílið. Já, byrju, hlauptu inn. Nei. Jú. Og hann droppa tombstone. Vel gert hjá Radiant. Já. Núna máttu deyja. Hann gerir alveg skaða, sko. Já. Hann bara deyr við að lemja Centaurinn, sko. Eða í einhverju bara svona crossfire af dúsu, sko. Hann er með BGB allavega að Q-a hann. Já, ég held að hann er allavega að berja þennan Centaur. Ég held að þurfi svolítið bara að eyða 3 mínútum á þessum eiki sé að farma BGB, sko. Reyna svo að hitta á okkar timing að fæta þegar mínúta er eftir eða eitthvað. Þeir ætla eflaust að reyna að finna Klinksinn, gera það ekki. Jú, þarna sáu þeir allavega í millisekundu, sáu þeir hann. Já. Það er verið að pinga guld, appelsinu guld ping á þá í junglinu, sko. Já, það er enginn að sína sig á mappinu. Það væri slæmt eða þeir sína sig allir annað samt, sko, á toppluninu sem þeir gera. Þeir halda bara áfram. Það hlýtur að vera. Við sáum það á alla topp. Herru, 34 mín Begla Tormentor. Já. Hann veit alveg hvað er uppi. Hann þarf ekkert að eyða 1400 köllum í einhvern sjárn. Nei. Hvað er þetta bara frítt? En pældi þetta væri sjárn á Undying. Já, eða Dúsu. Dúsa er ekki með honum í liði. Nei, ég ætla samt að hugsa það. Já.
Það eru BGB á Funka, þetta nú eitthvað. Þetta komið í 7 sekundar BGB held ég sko. Já, eða bara minna, þetta var frekar stuð. Já. Ég man eftir the good old days, þegar þú varst bara selt BGB-inn og keypt annan. Já. Engin max duration. Heyrðu! Er þetta Illusion? Herru, hann misti eiginlega allt mannasittana, en Lion. Sand King satt bara sprakk eiginlega í Blade-minninu á Joalda. Ef Undying að lifa þetta af og þeir ná að chasea þarna bangsa, þeir fara í sikkur áttina, Klinks að drepa. Já, vel gert hjá Radiant. Já. Halda Aegis. Þarna náði Jinger að gera alveg skaða, sko. Það er að taka ykkur í einhverja klíkkennslu því ég vissi ekkert að hann gæti þetta, sko. Nei, en ég er samt ennþá á því að hann átti ekki að fara í Orchid. For sure. Já. Svo bara hverfa turnanir með þessu Klinks gæja, sko. Já. Bara go more. Og hann komið BGB og Klinks, bara halda áfram high ground. Já. Fyrir örugglega MKB næst, mót þessu Butterfly. Fjörulal að spila það rosa vel. Já. Þú veist, þrátt fyrir að vera einhvern veginn Undying á móti Dúsu, þá Þeir eru líka rosa mikið að fókusa hann og ná aldrei að drepa hann. Já, hann bara fyrir. Þeir bara einhvern veginn, þú veist, hann hleypir það mikið í smettið að þeim að þeir neyðast til að reyna að Gæin með gelli á öxlinni, sko. Klárlega sponsaður, sko. Já, gellu spons. Lalli.gellur, sko. Er þetta Death Prophet á öxlinas? Já, á yngri árum. Já. Þegar þau voru in love. Já. Ára hún var send aftur til Rússlands. Sko. Krópelus. Jakir og Klinks að klára turna frekar auðvitað. Já. Held að sé bara samt lítið eftir það sem Aegis, mínúta eða minna. En þá bara gamli góði hérna armorinn á Lion. Ég elska þegar, já chainmailið. Shadowblade og chainmail á hérna PS4-unum mínum. Já. Það er uppáhaldið mitt. Hann fór ekki í mekkin úr þessu chainmaili. Er þetta ekki eitthvað mana drain invis? Akkur ekki þá kápuna, já. Ég veit það ekki, sko. ætla mann að dreina á allan tíman úr sínulegur, sagði hann. Já, hann er með sjardinn. Já. Ok, Begla gæti lifað þarna, nei, Lion kominn að stönna hann. Nei, byrju. Begla er bara ennþá á lífi. Já, Lion líka dauður. Hann ultaði Jakiro á einhverjum ástæðum. Begla að fá fullt ult hérna á... Byrju, Ice Claw, Ice Claw, Ice Claw! Er dauður. Já. Þetta leit svo vel út. Nei, hann nær honum. Fjörust Lárus. Herra, það er rosalega fætt hjá Radiant. Já, ekki nema 30 stemmit sem það byggja erst. Já, þeir treyta svo sem alveg frekar jafnt þarna á gulli og XP. Já. Duxa fær allt. Hún deyr ekki, það er svona jákvæð við þetta. Kom með Skadi. Það ætlar að slóa og minka HP rekin á einni hitju. Já. En hvaða Q var hann upp næst? Það er stóra spurningin. Ég lofa þér því að það verður MKB eða eitthvað svoleiðis. En það er enginn með neitt evasion. Nei, já, mér fannst þess að Kunga væri með Radiance, en hann er ekki með Radiance. Það er allavega ekki Axe. Nei.
Akkur ekki Axe, kannski, vonandi. Hann að fara í Axe. Já. Þetta bara hann fór svo seint í Axe áðan. Já. Eða hann fór ekki í Axe áðan. Nei. Það hefur fengið að heyra það. Já. En þegar þú ert komið að minnst okkur til 2 item sem splitshotið benefitur á, þá nauðsynlegt að vera með Axe. Þetta eru búin að vera ekkert eðlilega jafnir leikir. Allir leikinir bara... Hvað Adam, svona nýs Dota eitthvað svona mechanic eða eitthvað sem þú þekkir sem þér finnst fáir vita af? Þegar stórt spurt. Já. Mér finnst sko, það sem fáir vita af en alls ekki nýs. Ætti að vera frekar common knowledge glyph-notkun. Herru, það sleppum þessari pælingu, stórfætt í gangi, snappa, dreina allan armorinn af þessum centaur. Lion og beita Dire bara í opinn dauðan. Já, en Dusa out, þannig að þeir deyja á 3 þarna. Rossi að fara að spána. Þeir vita það ekki. Já. Tombstoneinn, hvað hann uppi lengi í Tombstoneinn? Nei, hann döður bara á. Það var ekki að sjá þetta. Það sick. En þetta bara styðsta mögulega tíminn? Nei. Nei. Það var minna á hann. Já. Þetta tier 3 glyphs, sko. Ég held að styðsti tíminn sé 8 mínútur, passaði ekki, lengsti tíminn 13 mínútur frá því að Rosen dey. Hann getur bara gert meira. Hvað gerir 25 talentin hjá Klinks? Hvað var hann að taka? Tarbomb multishot. Any autocast the Tarbomb or attack on an enemy covered in tar will send another arrow in a random enemy. Það frekar gott. Okay. Strafe cooldown líka gott samt. En ég held að Tarbombi sé flestir svona talentar sem eitthvað nýtt. Skilju, eitthvað sem þú getur ekki græjað með item eða eitthvað. Finnst mér oftast svona meira value í. En það fer eftir þetta. Herru, þeir eru ekki að fara að klára hana rosa áður en að allt smókar. Nei, byrju þeir byrja á Jakiro. Veit ekki hvort að það sé vel gert hjá Nathan að breyka smókin. Núna held ég að Dire sé í vanda. Louis að klára Tombstoneinn. Hvað að gera þína? Akkur Dire að tapa þessu? Jú, þeir eru ekki að tapa þessu. Bamsi kemur og klínar upp alla. Begla hoppar inn. Jinger sloppinn. Sleppur, já. Vel gert hjá Jakiro að breyka smókin. Ég held að þeir voru á leiðinni þannig niður hinstegan, það hefði verið fullkomið. En þeir komu yttuðu svolítið á Jakiroinn. En þetta ekki bara game? Hvað að gera núna? Þeir eru nú búin að vera dálítið að sigra og finnst mér á Radiant, þannig að sjáum hvað gerist núna. Þeir ráða ekkert við Dusu. Nei. Náðu líka ekki að klára Rax á hann bot hjá Radiant. En varandi nýs Dota facts eða eitthvað svona mechanic. Já. Þá var ég byrjaður á að segja að mér finnst ekki nýs en mér finnst allt og margir ekki gera sér grein fyrir hvernig glyph virkar. Já, free glyph. Já, free glyph eða glyph eitthvað tier 1 tower þegar þeir eru að nota tier 3 glyph. Já, sammála. Eitthvað svona. Það veit þetta bara enginn. Já, bara eða veit þetta og bara pæla ekki í því. Það veist, ég veit ekki af hverju það gera svona oft í pubs allavega. Ég hata sko þegar náður að börsta hann. Því undying og fucking slátraður. Já, hann bara poppaði öllu
og deyr. En já, þegar maður nýtir ekki fría glyffið. Það allir tier 2 turnar uppi og það ítti enginn á glyff. Já, einmitt. Og maður mistaði sjálfur. Það bara æjæjæj. Einmitt. Dios míos. Herðu, ok. Honum langar, hann eitthvað að hugsa, nei. Langar ekki tur. Já, Medusa nú bara að fara að lappa upp og já, ég held að þetta sé bara að Dyer að fara að klára baseið þeirra, sko. Þú veist, Undyne basically ekki með buyback, hann poppaði öllu. Hann poppaði öllu? Já, bara BKB, Tombstone, Pipe, Ult. Með 10% HP, sko. Já. Það geðveikt að hann ætti buyback hérna, sko, núna með allt þetta uppi. En þeir eru svo sem alveg að halda. Já, Jakir og Snapfire. Já. Misti óþarlega mikið manna þarna á Dúsu, en... Já, hann með batteri í baku sig. Já. Kom með það aftur. Þetta er ljónið að reyna eða gefa henni mjög lítið manna. Já, þarna koma. Þetta er Dúsa og Lion í nótskurð. Hætti að kasta spell í hana. Þú veist, þeir eru ekki að gera neitt. Ok, takk út flagbearern. Nei, hvað heitir þetta? Fáninn. Já, fánan. Já, ég sé ekki leið fyrir Radiant aftur inn í þetta. Já, ég minna þeir ráði ekki að drefa einn tier turn með Aegis uppi, sko, og Lion á bakinn á Dúsu. Ég veit ekki alveg... En þeir gerðu ekki neitt á móti, þeir bara díluðu við creepin. Já. Reyndar. Maður fær hraðar mana ef maður hleypur í hringi. Já. Herru, náum turninum mitt í 10% HP og fyrir svo topp. 50 sek eftir. Nei, mér finnst það ekkert galið, sko. Að, push út frían turn þarna og reyna að halda bara lanes pushum núna, sko. Nei, lappaði út úr storminum. Hvernig var nerfið á Sand King varandi missed chance á tower? Ég held að það sé bara ekki svoleiðis lengur. Það er bara ekki lengur, já. Það var að pæla hvort það hafi verið lækkað eða bara tekið út. Ok, Aegisin ætti að vera að fara að renna út núna. Er þetta ward? Þetta er ward. Þetta er ward. Fæst möguleg unit. Þetta eru 17 units. Já, en maður er samt ofta eitthvað að möndlast þarna. Já, bara 3 units ofar og þú færð visionið sem þú vildir. Já. Ok. Rétt hjá þér. Það styttist nú bara í að hann gæti bara slátra turnum á DJ Inger. Já. Hann getur það alveg núna. Já. Ég held að við séum að fá annan game, 60 minna game hérna, heyrðu, það er 5 manna smoke. Plong plong. Þið hafið 10 sekundur strákar, þið hafið 10 sekundur. Þið hafið 5 sekundur. Já, þeir þurftu bara 3 ár. Já. Herra, að segja hvað ég var að gera um daginn.
til þess að svona fá aðeins tölur hversu mikilvægt það að soulringa eða droppa items eða skiptir í mana boots áður og nota galdra. Já. Það var þægilegt að nota Lich sem hero portrait í það. Því hann ekki með mana regen. Herðu, aftur poppar hann öllu, en núna lifir hann ekki alveg nógu lengi til þess að drepa allavega óuppulegt samt. Ná aftur Undying. Og Jovalda að hlaupa inn. Hann með X? Nei, hann bara hendi í torrent. Jingerinn að multishotta á creeps og drepur 2. Jörgensen? Vá, hann lifir. Nei, Sandking mættur. 4 dauðir á Radiant. Allir með buyback. Já, og þetta var eitthvað buyback hjá Dyer, eða ekki? Sandking. Já, Sandking dó náttúrulega þarna ásamt Undying í byrjun. Núna fara þær að beita buyback. Þetta er búið að vera svo óþægilegt bæði skittin fyrir Undying að þeir góa hann poppar öllu. Áðan náttúrulega dó hann bara strax og núna næra hann allavega svona aðeins að kasta frá þessu spellum. En hann er ekki með neitt við þetta buyback. Hann er bara kannski komið tombstone aftur samt, en ég held ekki. Sparast upp portanir sem buybacka. Djús að reynsa á Jinger. Easy racks. Dyer's top tower is under attack. Þeir eru bara halda kannski bara aðeins áfram. Eða klíra þetta. Já, þessi dúsa, það verður nú erfitt að drepa hana. Já, ég held að hún mun ekki deyja aftur í þessum leik, sko. Nei. Líka kom með Aghanim-sinn sinn, kom með hann núna í Blessing. Bara að selja skó og kaupa superblinkið. Hann getur selt skóna núna út í hann er komið með dispenserinn. Já, bara að kaupa Swift blink. Já. Hvað gerir Radiant? Ef þeir eru ekki burstaðir á Undying í byrjun þá er þetta allt annar fight fyrir Radiant. Já, allt annar. Að missa Undying sem er að gera mikið bull er ekkert gott, sko. Já. Það hefur verið að bíða eftir oss. Akkur er Klinks með Eagle Song á Oni? Já. Já, Disperser. Já, það er komið núna. Já. Það er að brenna aðeins meira manna á dúsinni. Já. Það er að fara að koma að loka fætin í leiknum held ég núna. Og þeir eru að horfa. Sáu þeir Louis eða? Ég skil ekki alveg. Þeir eru svo bara að lappa hana, þeir vita alveg af þeim. Bababúi, sko. Herru, mér finnst einn besta breytingi sem hefur orðið í Dota er að þú getur hægri smelt á selja items og hægri smelt á quick buy eða kaupa items. Já. Sammála. Ég veit ekki hversu oft ég hef búin að vera að deyja og næ akkurat að kaupa blinki minn. Já. Eða eitthvað. Eða maður setur 2 item sem maður er með í quick sell og kúrierinn tekur þau og fer með þau heim og selur þau þegar þú kemur með annað. Já, það er náttúrulega líka bug, sko. Ertu ekki að tala um það? Nei, ég er bara að tala um ef þú ert að selja eitthvað. Já. Og ert að láta kúrierinn fer með eitthvað, já, tilbaka. Og tekur hann það af þér og selur það svo. Já, það er mjög þægilegt. Já. En það líka sko buggi sem við höfum oft lent í. Já, þegar maður er að biðja einhvern um að koma með item fyrir sig og kaupa mér og orða aftur. Já, eða eitthvað svoleiðis
klúðrast út í það uppfærist ekki í kvikkbæinu. Já. Já. Heyrðu, þetta, núna eitthvað stórt að fara að gerast. Double damage á Medusu samt. Nei. Sprengir hann bara. Nett. Býtu, þeir eru samt að bráðna á hinum korunum í dagir. Þarna fekk Undying loksins að gera eitthvað. Já, vá. Þú veist, Sand King og Centaur bara... Sprungt. There's a sprung. There's sprungt. Ég hélt bara að Kunga væri dauður hana og svo bara stunnaðist hann. Já, slóinu. Nei, þeir spörsur. Það finnum þess að Lion sem hexar ekki. Já, hann var líka bara dauður í kúki. Býtu. Die, Demon Bit. Ná Bangsa sem búið með Disperser, búið með skjöld. Og Sand King kemur, stunnar engan. Fjörulalli búið með sitt, TP bara út. Hann segir bara allir út. Bangsi döður án buyback. Nei, Beigla. Líka Jakiro. Hvað? Þetta var aðeins overchased. Já. Yfir elding. Já. Og þeir fá bara frían Ross í staðinn. Þetta var smá jægs. Klukkutíma leikur á stefni í. Já. Jó, alltaf bara út heim. Buyback status svo sem allt í lagi hjá Radiant út af korarnir eru allir með buyback og 2 mínútur í supportana. Þannig að þegar að Dyer fer á highgroundið held ég að þetta verði allt orðið klárt. So safe harbor, eh? Undying kallaði bara Lion Demon Bitch á hann, heyrðu það? Jú. Býtu. Kom eitthvað voiceland, Die you Demon Bitch, þegar hann draf hann. Ég hef aldrei heyrt það áður. Nei, ég veist ekki að mætti. Kannski heyrði ég vitlaust, hann alltaf sagði eitthvað. Já. Hendur ekki Lína eða Crystal Maiden í B-word, eða? Já, allavega eitthvað sko. Women and Children Kunga First uppáhaldið mitt samt. Já. Já, kemur að þessu. Klinks hann náði að drepa fánan. En þetta raunverulegi fáninn, nema hann lemur fyrir 400, 500 damage. Lion bara. Já. Hann líka með ost í bókanum. Einmitt. Eftir eik. Þú veist, ef þeir eru alltaf að kasta út spellunum sínum á dúsu, eins og þarna, þá þeir bara bíða eftir að þeir hoppa á þá. Það eins og núna. Eitur og Sand King. Nei. Hlaup út. Undying var búinn að poppa ulti. Hann nú bara með 9000 HP á Undying. Já. Hann finnur Lioninn, en Lion sloppinn með shadowbladeið sitt. Klinks að reyna að drepa Louis, gengur ekki, Bangsið dauður, eða hvað? Hann með Aegis. Já, samt. Louis! Force, Cookie. Nei, ég var bara snakka vittlausum gaurlægjum. Og með allt þetta pláss sem Undying að gera, hvernig enginn að deyja á Dyer?
Jing er bara döður. Já, þetta er bara búið. Hvað er að gera? Það er það buybacks komin. Já, Undying búinn að poppa öllu, allt búið. Þeir eru 2 mínútur á Aegis og Cheese. Einn Rax eftir. Ó, þetta eru margar örvar. Ég segi Aghanim's Labyrinth eða eitthvað ég sá þetta sko. Já. Ó, þú vil langa mig í Aghanim's Labyrinth aftur. Já, það var skemmtilegt. Helst yfir jólin líka sko. Já, Það er eitthvað jólalegt við það. Og ný Primal Beast hetja að vera released. Já, það var bara einhver Aghanim's Labyrinth kall. Já. Ok, Axin er poppaður. Byrju, hann poppaði Centaurult með Dúsu inni. Öskrar. En kannski alveg sama, eða hvað? Dúsa að taka hellings damage hana. En gerir líka hellings damage. Ostur. Kentaurinn döður. Raxinn að deyja. Ok, gott torrent, en Undying í engu últformi er bara með lítið HP og deyr. Jingerinn er bara döður. Nei, þetta er að deyja svona skiptis. Ekki með buyback og annar með buyback. Þá er þetta búið. Já. Þeir gera ekki neitt án þess að vera með Jingerinn með sér. Því miður. Þá er þetta PÖ í upper bracket sýnist mér. Já. En MKB verður alvöru force to be reckoned with hérna í lower sko. Já. Þeir sem falla niður í lower eru ekkert með þægilegan leik. Nei. Þeir eru náttúrulega ekki gefast upp. Býtu. Ég held að breytingu, eða hvað? Bangsi low. Drepa Tombstone meðan Glyph er í gangi. Þeir eru að klóra í bakkan. Hvað er að gerast? Nei, þeir vinna. Í, þetta var ekki langt frá því að vera. Já, þetta er ekki upp á lower og upper. Ok. Ég var að miskilja það. Þeir eru bara upp á placement í upper. Já, þetta eru bæði lið að fara í upper bracket. Já, ok. Þá var þetta kannski meira svona upp á hverjir raðast á móti þeim, hvort það var lægsta eða næst lægsta liðið eða hvernig það verður. Enga síður, þá vinna PÖ þessa viðureign 2-1. Já. Það var mjög skemmtileg sería. Já. 2 60 minna leikir og þetta var alveg back and forth og erfitt að vita hver var að fara að vinna einhvern veginn. Já. Það er alltaf gaman. En svo var þetta bara Medusan. Já. Alltaf í endan sem að, já, Medusa late game er aldrei skemmtilegur kall til að díla við, sko. Nei. Ertu núna bara klæri puttana langar að fara að spila Dota? Það er nú bara alltaf svo leið, sko. Það breytir ekkert hvað er í gangi, sko. Nei. Herru, það er eiginlega bara að velja MVP. Ég held að þetta sé auðljós MVP, sko. Bangsi? Já. Þessi POS 1 skítælar eru alltaf að taka þess að MVP-a, sko. Iceclaw var enda rosalega líka, 63k damage og átti aftur góðan Sand King leik þar sem hann gerði samt ekki 30.000 building damage. Nei, reyndar. Medusa hata byggingar, sko. En Bangsi á það fyllilega skilið. Já. Og vel spila prjónaskóli ömmu. Já, vel barist. Við ætlum að þakka fyrir okkur í kvöld. Já, takk fyrir áhorfið. Sjáumst mögulega ekkert tímann aftur í litlu kraftadeildinni. Já. Og bara á morgun, þá bara byrja playoffs og... Já, er það ekki? Er komin einhver leikur, einhver viðureign? Já, væntanlega, hérna sjáum við það. Þetta byrjar á morgun, ég veit allavega ekki alveg hvaða lið er að fara að spila, en það er allavega einhver af þessum 4 á liðin eru eflaust búin að tala sér saman og finna einhverja dagsetningar. TSR TDE á morgun. Já. Það er risa viðureign. Risa viðureign, sko. TDE Junior eru mjög sterkir. TSR eru held ég undefeated. Já. Og hérna
Já, TSR undefeated og TD Junior búin að eiga mjög góða leiki. Ég held að þeir séu kannski búin að tapa einum leik eða eitthvað. Já. Minna rest. Þetta verður áhugavert að sjá. Er ekki svona fantasy points eins og við vorum með á 10 í Dota? Fáum við ekki svona eitthvað svona íslenskt? Hann sem að vinnur kannski í fantasy predictions fær lítið Pringles og 1 Red Bull. Já, það væri sniðugt. Þetta að halda utan á það, en það væri mjög sniðugt. Já, það væri sniðugt. Mótstjórn bara svo löt. Hann aldrei hendur svona leiki, sko. Erfitt. Herru, takk fyrir okkur. Já, takk fyrir okkur. Takk fyrir árið. Býttu hann að skipta akrein? Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, I'm looking composed. 2, 1. And well, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tilt-Proof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Oh, be still, be still.